John Thawngṭha Biahmaisa. Caṭialtu John. Careltu mi vialte. Caṭial kum AD 85 in 90. Biakam Thar i a hmasa bik cauk pali hna nih thawngṭha a simi Jesuh nunning, thihnak le thawhṭhannak kha an langhter caah cu cauk pali hna cu thawngṭha tiah auh an si. Cu thawngṭha biatak cu zumtu nih vawlei pumpuluk ah kan phuan awk a si. Apostle John nih hi thawngṭha hi mi vialte nih Jesuh cu Khrih, Pathian Fapa a si kha zum hna seh ti duhnak he vawlei pumpi sinah a ṭialmi a si. Dal 20, caang 30 in caang 31 tiang. AD 85 in 90 hrawngah ṭialmi a si i thawngṭha pathum hna nakin a hnu deuh i ṭialmi a si. Zebedee le Salome cu John nu le pa an si. Apostle Jeim cu a naupa a si. John nih Jesuh dawtmi zultu tiah amah le amah aa auh. Dal 13, caang 23, caang 24, dal 21, caang 7, caang 20, caang 24. Cun a dang apostle pakua hna nih an hmuh lomi Jesuh rianṭuannak zung kha Peter le James he a hmumi apostle a si. Mark dal 9 caang 37, dal 9 caang 2, dal 14 caang 33. John cu hi thawngṭha le a dang cakuat pathum, kuat khat, kuat hnih le kuat thum John le Biaphuan cauk ṭialtu ah Bawipa nih a thim. John thawngṭha hi a dang thawngṭha pathum hna he an i dang ngaingai. Thawngṭha pathum hna nih an ṭialmi tampi Jesuh chuahnak le tahchunhnak hna kha a telh hna lo. Cun a dang thawngṭha ah aa tel lomi tampi kha a ṭial hna. A hmasa bik dal nga chung i a ṭialmi hi thawngṭha dang he aa dang ti awk a si. Cu dal chung hna ah cun Judea hrawngah a hmasa i Jesuh rianṭuannak kha a ṭial. John nih khuaruahhar pasarih kha Jesuh kong thawngṭha fehternak caah aa thim hna i cu khuaruahhar thil hna cu hmelchunhnak tiah a auh hna. Cu hmelchunhnak hna cu dal hnih, dal li, dal nga, dal ruk, dal kua le dal 11 ah an um. John zong nih Jesuh cawnpiaknak pasarih kha dal thum, dal li, dal nga, dal ruk, dal riat, dal hra, dal 14 in dal 16 ah a ṭial hna. Cun Jesuh nih kei cu tiah thil pakhatkhat he aa tahchunhnak zong kha dal ruk caang 35, dal riat caang 12, caang 58, dal kua caang nga, dal hra caang 11, caang 14, dal 11 caang 25, dal 14 caang ruk, dal 15 caang khat ah a langhter. Khrih Pathian a sinak cu dal khatnak ah fiang tein a langhter i cuticun thawngṭha ṭial aa thawk. Cun Jesuh zapi lak i rian a ṭuannak kha dal hnih in dal 12 chung le apostle hna he rianṭuannak kha dal 13 in dal 17 ah, cross cung i a rianṭuannak kha dal 18 in dal 19 ah, cun a thawhṭhannak le a thawhṭhan hnu a rianṭuannak kha dal 20 in dal 21 hna ah a langhter hna. John nih Jesuh cu Khrih le Pathian Fapa a sinak kha fiang tein a fehter. Zungzal nunnak kan ngeih khawh nakhnga amah cu zumh hrimhrim a herh. Dal khatnak. Bia cu titsa ah a cang. A hramthawk ah bia a rak um, cu bia cu Pathian he an rak um i cu bia cu Pathian a si. Amah cu a hramthawk tein Pathian he a um. Thil vialte hi amah thawngin tuahmi an si i tuahmi thil vialte hi amah loin a ummi thil pakhat hmanh an um lo. Amah ah cun nunnak a um i cu nunnak cu minung ceunak a si. Cun cu ceunak cu muihnak ah a hung ceu i muihnak nih cun a hngal lo. Pathian nih a thlahmi pakhat a um i a min ah John a si. Mi vialte nih amah thawngin an zumh nakhnga ceunak kong tehte khaan dingah amah cu tehte pakhat si awkah a ra. Amah cu ceunak cu a si lo. Sihmanhsehlaw ceunak kong chim dingah thlahmi a si. Cu ceunak cu vawleicung ah a rami mi kip ceunak a petu ceunak taktak cu a si. Amah cu vawlei ah a um i vawlei cu amah thawngin a hung ummi a si. Sihmanhsehlaw vawlei nih amah cu a hngal lo. Amah cu amah mi hna sinah a ra i amah mi hna lila nih an cohlang lo. Sihmanhsehlaw amah a cohlang i a min a zummi paohpaoh cu Pathian fa sinak nawl kha a pek hna. Cu hna cu thisen in siseh, taksa duhnak in siseh, minung duhnak in siseh hrinmi si loin Pathian hrinmi tu kha an si. Cun bia cu taksa ah a cang i kan lakah khua a sa. Cun a sunparnak kha kan hmuh. Cu sunparnak cu Pa nih a Fapa ngeihchun lawnglawng a pekmi sunparnak kha a si. Vel le biatak in a khat. John nih amah kong cu tehte a khaan i a au. A kong ka chimmi pa cu amah hi a si. Ka hlanah a rak um cangmi a si caah ka hnu i a rami hi keimah nakin a ngan deuh ka ti, tiah a ti. A liam in a liammi a tlinnak chungin velngeihnak cung velngeihnak cu kan dihlak in kan co dih ko. Zeicahtiah phungbia cu Moses sinin pek a si. Sihmanhsehlaw vel le biatak cu Jesuh Khrih sinin a ra. Ahohmanh nih Pathian cu zeitikhmanh ah an hmu bal lo. Pa ṭang cung i a ummi Fapa ngeihchun lawnglawng nih amah cu a langhter. Baptisma petu John tehte khaannak. Jew mi hna nih tlangbawi le Levi mi hna kha Jerusalem in John sinah, "Ahodah na si?" tiah hal awk i an thlah hna tikah John nih amah kong a chimhmi hna cu hihi a si: Pheh lo tein aa phuang i, "Keimah cu Khrih ka si lo," tiah a ti. Cun annih nih, "Ahodah na si kun? Elijah na si maw?" tiah an hal i, "Ka si lo," tiah a ti. "Profet na si maw?" tiah an hal ṭhan i, "Si hlah," tiah a leh ṭhan hna. Cu tikah annih nih, "A kan thlahtu hna bia kan phorh khawh hna nakhnga ahodah na si? Zeitindah nangmah kong hi naa chim?" tiah an hal. Anih nih, "Keimah cu profet Isaiah nih a rak chim cang bang khan ramlak ah a aumi aw pakhat nih, 'Bawipa lam kha dinter u,' tiah a timi kha ka si," tiah a ti hna. An thlahmi hna cu Farasi mi hna bu chungin an si. Cun annih nih, "Khrih zong na si lo, Elijah zong na si lo i profet zong na si fawn lo ahcun zeiruangah baptisma na pek kun?" tiah an hal. John nih cun a leh hna i, "Kei nih cun ti in baptisma ka pek, sihmanhsehlaw nan lakah nan hngalh lomi pakhat a dir. Amah cu ka hnu in a rami a si. Sihmanhsehlaw keimah nakin a ngan deuh. Kei cu a kedan hri phoihtu hmanh ah kaa tlak lo," tiah a ti hna. Cu thil vialte a cannak cu John nih baptisma a rak peknak Jordan khattelei ral Bethabara khua ah a si. Pathian Tuufa. A thaizing ah John nih Jesuh amah lei i a rat kha a hmuh i, "Zohhmanh u, Pathian Tuufa, vawlei sualnak a kalpitu khi, ka hlanah a rak um cangmi a si caah ka hnu in a rami pa hi keimah nakin a ngan deuh tiah a kong ka rak chimmi kha amah hi a si. Amah cu ka rak hngal lo, sihmanhsehlaw Israel mi sinah fiang tein hmuhsak a si nakhnga ti in baptisma pek ah ka ratnak cu a si, tiah a ti. John nih tehte a khaan i anih nih van in thlarau cu ṭhuro bantukin a rung ṭum i a cung i aa fut kha ka hmuh. Amah cu ka rak hngal lo, sihmanhsehlaw ti in baptisma pek awk i a ka thlahtu pa nih cun thlarau a rung ṭum i a cungah aa fut ko na hmuhmi kha Thlarau Thiang in baptisma petu ding cu a si lai, tiah a ti. Cucu ka hmuh cang i hihi Pathian Fapa a si tiah keimah nih tehte ka khaan, tiah a ti. Zultu hmasa hna. A thaizing ah John cu a zultu hna lak i pahnih hna he hmunkhat ah an dirṭi ṭhan. Cuka i Jesuh aa chawh len ko kha a zoh i John nih cun, "Zohhmanh u, Pathian Tuufa khi," tiah a ti hna. Cun zultu pahnih nih a chimmi kha an theih i Jesuh cu an zulh. Cun Jesuh cu a hun i mer i an zulh kha a hmuh hna tikah, "Zeidah nan kawl?" tiah a ti hna. Annih nih, "Rabbi, khuazei ah dah na um?" tiah an ti. Rabbi ti a sullam cu cawnpiaktu tinak a si. Annih cu, "Ra u law, ra zoh tuah u," tiah a ti hna. An kal i a umnak hmun cu an va hmuh. Zanlei suimilam 4 hrawng a si cang caah cu ni cu a sinah cun an va caam. John bia a thei i Jesuh a zulmi hna lak i pakhat cu Andru, Simon Peter naupa kha a si. Cu pa nih cun a hmasa bik ah a u Simon kha a va hmuh i, "Messiah ka hmuh cang," tiah a va ti. Messiah ti sullam cu chiti thuhmi tinak a si. Cun Andru nih Simon cu Jesuh sinah a kalpi. Jesuh nih cun a zoh i, "Nangmah hi Jonah fapa Simon na si. Cephas tiin auh na si cang lai," tiah a ti. Cephas ti sullam cu lung tinak a si. Jesuh nih Filip le Nathanael a auh hna. A thaizing ah Jesuh cu Galilee peng ah kal a duh. Filip kha a hmuh i, "Rak ka zulh," tiah a ti. Filip cu Bethsaida khuami a si i cucu Andru le Peter te khua kha a si. Filip nih Nathanael kha a hmuh i anih cu, "Moses nih a kong phungbia chungah a rak ṭialmi le profet hna zong nih a kong an rak ṭialmi pa kha kan hmuh cang. Amah cu Josef fapa Jesuh, Nazareth khuami a si," tiah a ti. Cun Nathanael nih anih cu, "Nazareth khua cun thil ṭha zeital a chuak kho hnga maw?" tiah a ti i Filip nih, "Ra law rak zoh," tiah a ti. Jesuh nih Nathanael a sin i a rat kha a hmuh i anih cu, "Zohhmanh u, Israel mipa taktak, hlenthawinak zeihmanh a sinah a um lo," tiah a kong kha a rak chim. Nathanael nih cun a thawh i, "Zeitindah na ka hngalh?" tiah a ti. Jesuh nih cun anih cu, "Filip nih aan auh hlan theipi kung tang i na rak ṭhut lioah khan ka rak in hmuh cang," tiah a leh. Nathanael nih, "Rabbi, nangmah cu Pathian Fapa na si, Israel siangpahrang na si," tiah a ti. Jesuh nih anih cu, "Theipi kung tang i na um lioah khan ka rak in hmuh cang tiah ka ti ruangah maw na ka zumh? Kha nakin a ngan deuhmi thil na hmuh lai," tiah a ti. Cun Jesuh nih anih cu, "Biangaite in, biangaite in kaan chimh hna, atu thawk in van aa hun le Pathian vanmi hna kha mi Fapa cung i a ṭum le a kai kha nan hmuh hna lai," tiah a ti. Dal hnihnak. A hmasa bik khuaruahhar tuahmi. Cun an i thumnak ni ah Galilee peng Kana khua ah ṭhitumnak a um i cu hmun ah cun Jesuh nu zong kha a um ve. Annih nih Jesuh le a zultu hna zong kha ṭhitumnak ah cun an sawm ve hna. Cun mitsur zu kha a dih tikah Jesuh kha a nu nih, "Mitsur zu an ngei ti lo," tiah a ti. Jesuh nih anih cu, Minu, hi thil kongah zeidah nang le kei kan i pehtlaihnak a um? Ka caan a phan rih lo, tiah a ti. A nu nih sinum hna kha an chimhmi hna paoh kha tuah u tiah a ti hna. Cuka ah cun Jew mi hna nih an phung ningin an i thianhnak lung ti-um paruk an hunh hna. Um pakhat nih kalan 20 in 30 tluk a tlum. Jesuh nih annih cu ti-um kha ti rawn hna u a ti hna i annih nih khatlak in an rawn. Cun anih nih annih cu, Atu cu suak u law rawl danghnak i hruaitu pa sinah hei pu u, a ti hna i annih nih an hei put. Cun rawl danghnak i hruaitu pa nih mitsur zu ah a cangmi ti kha a teh tikah khuazei in dah a rat ti kha a hngal lo. Sihmanhsehlaw a suaktu sinum hna tu nih cun an hngalh. Rawl danghnak i hruaitu pa nih nupi ṭhitu pa kha a kawh. Cun anih nih a thawh i, Mi zeipaoh nih a hramthawk ahcun mitsur zu thawmi kha an hun hmasa hna i zalak in an din dih hnuah mitsur zu thaw lo deuhmi kha an hunh tawn hna. Sihmanhsehlaw nang cu atu tiang mitsur zu a thawmi kha naa chiah rih, tiah a ti. Jesuh nih hi hmelchunhnak hmasa bik hi Galilee peng Kana khua ah a tuah. Cuticun a sunparnak kha a langhter i a zultu hna nih cun amah cu an zumh. Cu hnuah Jesuh cu a nu le a naule hna le a zultu hna he Kapernaum ah an kal i cuka ah cun ni tlawmpal an caam. Jesuh cu temple ah a kal. Jew mi hna i Lanhtak Puai kha a naih cang caah Jesuh cu Jerusalem ah a hung kal. Cun temple chungah cun cawtum, tuu le ṭhuro a zuarmi hna le tangka thlengtu an ṭhut ko kha a hmuh hna. Sapawhri kha aa hrual i cawtum hna le tuu hna cu temple chung khan a dawi dih hna. Tangka thlengtu hna tangka vialte kha a thletpiak dih hna i an cabuai kha a lehpiak dih hna. Ṭhuro zuartu hna kha hi thil hna hi hi hmun hin chuahpi dih hna u. Ka Pa inn cu chawleh chawhrawlnak hmun ah canter hlah u, tiah a ti hna. Cu tikah a zultu hna nih, Na inn ka ṭanhnak nih a ka ei dih, tiah a rak i ṭialmi kha an lung ah a hung pem. Cucaah cu mi hna nih Jesuh cu an leh i, Zei hmelchunhnak dah hi thil hna na tuahnak in na kan hmuhsak? tiah an ti. Jesuh nih annih cu a leh hna i, Hi hmunthiang hi hrawk dih u law ni thum ah ka dirh ṭhan lai, a ti. Cucaah Jew mi hna nih, Hi hmunthiang hi kum 40 le kum ruk chung sakmi a si. Ni thum chungah cun na dirh ṭhan kho lai maw? tiah an ti. Sihmanhsehlaw Jesuh nih a pum hmunthiang kong kha a chim duhmi a si. Cucaah mithi hna lakin thawhter a si tikah a zultu hna nih hihi a rak chimmi hna a si kha an lung ah a hung pem i Cathiang le Jesuh a rak chimmi bia kha an zumh. Lanhtak Puai rawl danghnak caan i Jesuh nih Jerusalem i a rak um lioah hmelchunhnak a tuahmi an hmuh tikah mi tampi nih a min kha an zumh. Sihmanhsehlaw mi vialte kha a hngalh dih hna caah Jesuh nih amah le amah an sinah aa pe duh lo, zeicahtiah minung ah zeidah a um ti kha a hngalh dih i ahohmanh nih minung kong kha a sinah tehte va khaan a hau lo. Dal thumnak. Nicodemus. Farasi mi hna chungin a min Nicodemus an timi pa a rak um i amah cu Jew mi hna hruaitu a si. Cu pa cu zan ah Jesuh sinah a ra i, "Rabbi, nang cu Pathian sinin a rami cawnpiaktu na si kha kan in hngalh. Zeicahtiah Pathian nih minung cu a umpi hna lo ahcun hi hmelchunhnak na tuahmi hna hi ahohmanh nih an tuah kho lai lo," tiah a ti. Jesuh nih cun a leh i, "Biangai tein, biangai tein kaan chimh, Ahohmanh hrin ṭhan a si lo ahcun Pathian Pennak a hmu kho lai lo, tiah a ti. Nicodemus nih cun anih cu a thawh i, Zeitindah patling a si cangmi cu hrin a si khawh ṭhan lai? Zeitindah a nu paw chungah a voihnihnak lut in hrin cu a si khawh lai? tiah a ti. Jesuh nih a leh i, Biangaite in, biangaite in kan chimh, ahohmanh ti le Thlarau in hrin a si lo ahcun Pathian Pennak chungah a lut kho lai lo. Taksa in hrinmi paoh cu taksa a si. Thlarau in hrinmi paoh cu thlarau a si. Hrin ṭhan hrimhrim na si a herh kan ti tikah na khuaruah har hlah. Thli cu a duhnak paoh ah a hrang ko, a thawng cu na theih. Sihmanhsehlaw khuazei in dah a rat i khuazei ah dah a kal ti kha na hngal lo. Thlarau in hrinmi paohpaoh cu cu bantuk cun an si, tiah a ti. Nicodemus nih cun, Hi thil hna hi zeitindah a can khawh lai? tiah a ti. Jesuh nih cun, Zeitindah nang Israel cawnpiaktu a simi nih hi thil hna hi na hngalh khawh lo? Biangai tein, biangai tein kaan chimh. Kan hngalhmi kha kan chim i kan hmuhmi kong kha tehte kan khaan. Sihmanhsehlaw kan tehte khaanmi kha na cohlang lo. Vawlei thil kha kaan chimh i na zumh lo ahcun van thil in chim ning law zeitindah na zumh khawh hnga? Van i a ummi Mi Fapa van in a rung ṭummi dah ti lo cu mi zeihmanh van ah an kai lo. Moses nih ramlak ah rul a tar bantukin Mi Fapa zong tar a si ve lai. Cuticun mi zeihmanh amah a zummi cu an rawk lai lo, sihmanhsehlaw zungzal nunnak an ngei lai. Zeicahtiah Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a Fapa ngeihchun kha a pek. Cucaah amah a zummi paoh cu an rawk lai lo, sihmanhsehlaw zungzal nunnak an ngei lai. Zeicahtiah Vawlei biaceih dingah Pathian nih a Fapa vawlei ah a thlah lo. Sihmanhsehlaw amah thawngin vawlei hi khamh a si nakhnga caah a si. Amah a zummi cu Pathian nih a bia a ceih lo. Sihmanhsehlaw a zum lomi cu biaceih a si diam cang. Zeicahtiah Pathian Fapa ngeihchun min kha a zumh lo caah a si. Cun hihi biaceihnak cu a si: Ceunak kha vawlei ah a phan ko, sihmanhsehlaw an tuahsernak a ṭhat lo caah minung nih muihnak kha ceunak nakin an duh deuh. Cucaah thil ṭhalo a tuahmi paoh nih cun ceunak kha a huat, zeicahtiah a thil tuahmi kha langhter a si nakhnga lo ceunak ah a ra lo. Sihmanhsehlaw Pathian thawngin thil hmaan a tuahmi cu a tuahsernak kha langhter a si nakhnga ceunak ah a ra, tiah a ti. Jesuh cu John nakin a ngan deuh. Cu dih hnuah Jesuh le a zultu hna cu Judea ram chungah an kal. Cuka ah cun anmah he a va caam i mi kha baptisma a pek hna. Cun Salim khua pawng Aenon ah ti tampi a um caah John zong nih baptisma a pek hna i cuka ah cun mi an ra i baptisma a pek hna. Zeicahtiah John kha thong ah thlak a si rih lo. Cutikah John zultu hna cu Jesuh mipa an i thianhnak ningcang kongah bia an i el. Cun John sinah an va kal i, Rabbi, Jordan varal i nangmah sinah a rak um i a kong tehte na khaanmi nih khan zohhmanh, mi kha baptisma a pek hna i mi vialte a sinah an kal, tiah an ti. John nih cun, Cucu van in Pathian nih a pek lo ahcun mi nih zeihmanh a co kho lo. Keimah cu Khrih ka si lo, sihmanhsehlaw a hmaiah thlahmi ka si ka ti kha nanmah hrimhrim nih pei tehte nan khaan kha. Ṭhitmi ngaknu a ngeitu cu nupi ṭhitu pa kha a si. Sihmanhsehlaw nupi ṭhitu pa i kawi cu a dir i a bia kha a ngaih. Nupi ṭhitu pa aw kha a theih caah aa lawm tuk. Cu ruangah cuticun kaa lawmhnak cu a tling. Amah cu a ṭhangcho lai, sihmanhsehlaw kei cu ka zorchuk lai. Cunglei in a rung ṭummi cu zeizong vialte nakin a cungnung deuh. Vawlei in a rami cu vawlei mi a si i vawlei thil kong kha a chim. Van in a rung ṭummi cu zeizong vialte nakin a cungnung deuh. Anih nih cun a hmuhmi le a theihmi kong kha tehte a khaan. Ahohmanh nih a tehte khaanmi kha an cohlang duh lo. A tehte khaannak a cohlangtu paoh nih Pathian cu a hmaan tiah cakhenh kha a zumh. Zeitintiah Pathian thlahmi nih cun Pathian bia kha a chim, zeicahtiah Pathian nih Thlarau kha rikhiah loin a pek. Pa nih Fapa kha a dawt i a kut chungah zeizong vialte kha a pek dih cang. Fapa a zummi nih zungzal nunnak a ngei. Fapa a zum lomi nih nunnak a hmu lai lo. Sihmanhsehlaw Pathian thinhunnak tu kha a cungah a hmun, tiah a ti. Dal linak. Jesuh le Samaria minu. Jesuh nih John nakin zultu tam deuh a ser hna i baptisma a pek hna kha Farasi mi hna nih an theih kha Bawipa nih a theih tikah amah Jesuh nih cun baptisma a pe hna lo nain a zultu hna nih an pek hna. Judea kha a chuahtak i Galilee ram ah a kal ṭhan. Sihmanhsehlaw Samaria kha tan pah a herh. Cuka ah cun Jakob nih a fapa Josef a rak pekmi lo pawng Saikhar timi Samaria khua kha a phan. Cuka ah cun Jakob tikhor kha a um. Jesuh cu a khualtlawnnak ah a bat caah tikhor kam ah cun a ṭhu. Cu caan cu chun suimilam 12 hrawng a si. Samaria minu cu ti then ah a ra. Jesuh nih minu cu ti din awk ka pe tuah tiah a ti. Zeicahtiah a zultu hna kha khua chungah rawl cawk ah an kal. Cu tikah Samaria minu nih anih cu, Nang cu Jew mi na si i kei cu Samaria minu ka si. Zeitindah ti din awk na ka hal? tiah a ti. Zeicahtiah Jew mi hna nih Samaria mi hna he zeihmanh pehtlaihnak ngeih an duh lo caah cuticun a tinak a si. Jesuh nih minu cu a leh i, Pathian laksawng le ti din awk ka pe aan titu hi rak hngal law cu amah tu kha na hal hnga i nunnak tinung kha aan pek hnga, tiah a ti. Minu nih anih cu, Bawipa, tithannak zeihmanh na ngeih ṭung lo, tikhor i hi a thuk fawn. Khuazei ah dah nunnak tinung cu na ngeih? Nang cu hi tikhor a kan petu kan pa Jakob nakin maw na ngan deuh? Amah hrimhrim le a fale le a saṭil hna zong nih hika ti hi an din tawn, tiah a ti. Jesuh nih minu cu a leh i, Hika ti a dingmi cu an ti a hal ṭhan lai. Asinain ka pek laimi ti a dingtu paoh cu a zungzal in a ti a hal ṭhan hrimhrim ti lai lo. Sihmanhsehlaw ka pek laimi ti cu a chungah zungzal nunnak a puttertu tinung ah a cang lai, tiah a ti. Minu nih anih cu, Bawipa, ka ti a hal ti nakhnga lo le hi hmun ah ti than i ka rat ṭhan ti nakhnga lo cu ti cu ka pe, tiah a ti. Jesuh nih minu cu, Va kal, na va kha va au law hika ah hin ra kir ṭhan, tiah a ti. Minu nih cun, Va ka ngeih ṭung lo, tiah a leh. Jesuh nih minu cu, Va ka ngei lo na ti hi a hmaan ko. Zeicahtiah va panga na ngei cang i atu i na ngeihmi hi na va taktak a si lo. Cucu hmaan tein na chim ko, tiah a ti. Cun minu nih, Bawipa, profet na si ṭheo lai tiah ka zumh. Kan pupa hna nih cun hi tlang cungah hin Pathian an rak biak. Asinain nannih Jew mi nih cun mi nih Pathian a biaknak hmun cu Jerusalem ah a si awk a si nan ti, tiah a ti. Jesuh nih minu, ka zum tuah, hi tlang cungah siseh, Jerusalem ah siseh, Pa Pathian nan biak ti lai lo caan kha a ra lio. Nannih cu nan hngalh lomi kha nan biak, kannih cu kan hngalhmi kha kan biak, zeicahtiah khamhnak cu Jew mi hna sinin a ra. Sihmanhsehlaw a biatu taktak hna nih cun Pa Pathian kha thlarau le biatak in an biak lai caan kha a ra lio i cucu atu hi a si. Zeicahtiah Pa Pathian nih cu bantukin amah a biatu cu a kawl hna. Pathian cu thlarau a si i a biatu hna nih cun thlarau le biatak in an biak hrimhrim awk a si, tiah a ti. Minu nih cun Khrih tiah an kawhmi Messiah a ra lio ti kha ka hngalh. Amah a rat tikah cun thil vialte kha amah nih a kan chimh dih te ko lai, tiah a ti. Jesuh nih minu cu, Na sin i bia a chimtu hi amah cu a si, tiah a ti. Cu bia a chim lioah cun a zultu hna kha an ra phan i minu he bia an i ruah caah an khuaruah a har. Asinain ahohmanh nih, Zeidah na duh? Zeicahdah minu he bia nan i ruah? tiah an ti lo. Cu tikah minu nih a ti-um kha a kaltak i khuachung ah a kal i mi kha, Ra u, ka tuah ciami vialte a ka chim dihtu pa hi ra zoh tuah u. Hi pa hi Khrih cu a si kho hnga maw? tiah a ti. Cucaah khuachung cun an chuak i a sinah cun an va kal. Sihmanhsehlaw cu lio caan ah cun a zultu hna nih, Rabbi, ei tuah tiah rawl ei an rak fial. Asinain anih nih, Nan hngalh lomi rawl ei awk ka ngei ko, tiah a ti hna. Cucaah a zultu hna nih cun, Pakhatkhat nih ei awk a caah zeitel an put i a si hnga maw? tiah pakhat le pakhat kha an i ceih. Jesuh nih cun, Kei ka rawl cu a ka thlahtu pa duhnak tuah le a rian lim hi a si. Nannih nih cun hi hnu thla li ah rawlṭuan caan a cu lai nan ti lo mei? Zohhmanh u, kei nih cun khua cuan u law lo khi zoh hna hmanh u, ṭuan dingah an var dih diam cang, tiah kaan ti hna. A vorhtu le rawlṭuantu hmunkhat i an i lawmh nakhnga rawlṭuantu nih cun a ṭuan man kha a hmuh hna i zungzal nunnak caah theitlai kha a pumh hna. Cucaah pakhat nih a vorh i midang nih a zun timi bia cu a hmaanmi a si. Nan rak ṭuan lonak lo i rawl ṭuan dingah kaan thlah hna. Midang nih an ṭuan i an ṭuannak chungah cun nan lut ve, tiah a ti hna. Samaria mi tampi nih an zumh. Cun minu nih ka rak tuahmi vialte kha a ka chimh dih tiah tehte a khaanmi ruangah Cukua khua i a ummi Samaria mi tampi nih amah cu an zumh. Cucaah Samaria mi hna kha a sin i an rat tikah an sin i caam rih dingah amah cu an nawl i cuka ah cun nihnih a caam. Cun amah bia ruangah mi tam chinchin nih an zumh. Cu tikah annih nih minu cu, Nangmah chimmi bia ruang lawngah si loin kanmah hrimhrim nih kan theih caah le vawlei khamhtu Khrih a si hrimhrim ti kha kan hngalh cang caah kan zumh, tiah an ti. Jesuh nih bawi pakhat fapa a damter. Cu hnu nihnih ah cu hmun cun a chuak i Galilee peng ah a kal, zeicahtiah amah Jesuh hrimhrim nih profet cu amah le a khuaram ah cun upatnak a tong lo tiah tehte a rak khaan. Cucaah Galilee a phanh tikah Galilee mi hna nih an rak cohlan, zeicahtiah Galilee mi hna zong kha puai ah an rak kal ve i Jesuh nih Jerusalem i puai chungah a tuahmi thil vialte kha an rak hmuh. Cucaah Jesuh cu ti kha mitsur zu i a canternak Galilee peng Kana khua kha a phan ṭhan. Cuka ah cun bawi pakhat a rak um i a fapa kha Kapernaum ah a zaw. Jesuh cu Judea peng in Galilee ah a kal ti kha a theih tikah a sinah a va kal. A fapa kha a thih dengmang caah Jesuh sinah cun a vung kal i a damter nakhnga a nawl. Cu tikah Jesuh nih anih cu, Hmelchunhnak hna le khuaruahhar thil hna nan hmuh lo ahcun nan zum hrimhrim lai lo, tiah a ti. Cu bawi nih cun, Bawipa, ka fapa a thih hlanah rung ko, tiah a ti. Jesuh nih, Va kal law na fapa cu a dam cang, tiah a ti. Cucaah Jesuh nih a chimhmi bia kha a zumh i mipa cu a kal. Cun a vung kal lioah cun a sinum hna nih an rak don i, Na fapa cu a dam cang, tiah an chimh. Cu tikah anih nih, Zeitik caan ah dah a dam? tiah a hal hna i annih nih, Nizan chunhnu suimilam pakhat hrawngah a taklit a dai, tiah an ti. Cu caan te cu Jesuh nih, Na fapa a dam cang, tiah a chim caan a si kha a pa nih a hngalh i amah hrimhrim le a chungkhar dihlak nih an zumh. Hihi Jesuh nih Judea peng chuahtak in Galilee i a kal tikah a voihnihnak a tuahmi hmelchunhnak a si. Dal nganak. Jesuh nih Sabbath ni ah mizawpa a damter. Cu thil vialte hnuah Jew puai kha a um i Jesuh cu Jerusalem ah a hung kal. Jerusalem i tuu kutka pawngah deu panga a ngeimi tibual pakhat a um. Hebru holh in Bethesda tiah an ti. Cu deu hna chungah cun mizaw, mitcaw, kebeimi hna le mizeng hna an ril lengluang i ti a cangh lai kha an hngak. Zeicahtiah vanmi kha a caancaan ah tibual chungah a rung ṭum i ti kha a cangh tawn. Cucaah ti a cangh tikah ti chung i aa poih hmasa bik paoh cu a ngeihmi zawtnak paoh khan a dam. Cuka ah cun kum 30 le kum riat a zaw cangmi pa a rak um. Jesuh nih cun cuka i a rilh ko kha a hmuh tikah cuka i caan saupi a rak um cang kha a hngalh i anih cu, "Damter na duh maw?" tiah a ti. Mizawpa nih cun, "Bawipa, ti canghter a si tikah tibual chungah paihtu ahohmanh ka ngei lo caah ka kal lioah midang nih ka hmai in an ka khenh lengmang," tiah a ti. Jesuh nih anih cu, "Tho, ni phah kha i lak law kal," tiah a ti. Cun chikkhatte ah mipa cu a hung dam, a ihphah kha aa lak i a kal. Cu ni cu Sabbath ni a si. Cucaah Jew mi hna nih Jesuh damtermi pa kha, "Nihin cu Sabbath ni a si i ni ihphah naa put kha a phung a si lo," tiah an ti. Anih nih, "A ka damtertu pa nih pei ni ihphah kha i lak law kalh a ka ti cu," tiah a leh hna. Cu tikah annih nih, "Ahodah ni ihphah i lak law kalh aan titu pa cu a si?" tiah an hal. Sihmanhsehlaw Jesuh damtermi pa nih cun aho a si kha a hngal lo, zeicahtiah cu hmun ah cun mibu an rak um i Jesuh cu a rak ik zuk diam cang. A hnuah Jesuh nih ṭempal chungah a hmuh i anih cu, "Zohhmanh, damter na si cang. Na cung i thil ṭhalo chinchin a tlun nakhnga lo va sual ti hlah," tiah a ti. Mipa cu a chuak i Jew mi hna kha a damtertu pa cu Jesuh a si kha a chimh hna. Pa le Fapa. Cun Sabbath ni ah hi thil hna hi a tuah caah Jew mi hna nih Jesuh cu an hrem i amah thahnak ding lam kha an kawl. Sihmanhsehlaw Jesuh nih annih cu, "Atu tiang ka Pa cu rian a ṭuan i kei zong ka ṭuan ve," tiah a ti hna. Sabbath ni a buar lawng si loin Pathian kha ka Pa tiah a ti i amah le mah kha Pathian he aa tluk i aa chiah caah Jew mi hna nih thah awkah an kawl chinchin. Cu tikah Jesuh nih annih cu a thawh hna i, Biangaite in, biangaite in kaan chimh hna, Fapa nih amah tein zei thil hmanh a tuah kho lo. Sihmanhsehlaw Pa nih a tuahmi a hmuhmi lawng kha a tuah, zeicahtiah Pa nih a tuahmi paoh kha Fapa zong nih cu bantuk tein a tuah ve. Zeicahtiah Pa nih Fapa kha a dawt i amah hrimhrim nih a tuahmi thil vialte kha a hmuhsak dih. Cun nan khuaruah a har nakhnga hi thil vialte nakin a ngan deuhmi rian kha a hmuhsak lai. Cucaah Pa nih mithi a thawhter hna i nunnak a pek hna bantukin Fapa zong nih a duhmi paoh kha nunnak a pek hna. Zeicahtiah Pa nih ahohmanh bia a ceih hna lo, sihmanhsehlaw biaceihnak vialte kha Fapa sinah a pek dih cang. Cucu Pa an upat bantukin mi vialte nih Fapa an upat khawh nakhnga caah a si. Fapa a upat lomi nih cun a thlahtu Pa zong kha a upat lo. Biangaite in, biangaite in kaan chimh hna, ka bia a thei i a ka thlahtu a zummi nih zungzal nunnak a ngeih cang. Biaceihnak a ing lai lo. Sihmanhsehlaw thihnak in nunnak ah a len cang. Biangaite in, biangaite in kaan chimh hna, mithi hna nih Pathian Fapa aw an theih lai i a theimi hna an nun lainak caan kha a ra lio i atu zongah a phan ko cang. Zeicahtiah Pa nih nunnak kha aa ngeih bantukin Fapa zong nih nunnak kha aa ngeih ve nakhnga a pek cang. Cun amah cu mi Fapa a si caah biaceihnak nawl zong kha a pek. Hi kong ah hin nan khuaruah har hlah u, zeicahtiah thlan chung i a ummi vialte hna nih a aw an theih dih lai caan kha a ra lio. Cun thlan chung cun an chuak lai i ṭhatnak a rak tuahmi hna kha nunnak ah an tho ṭhan lai i ṭhatlonak a rak tuahmi hna kha biaceihnak ah an tho ṭhan lai. Keimah nawl in zei thil hmanh ka tuah kho lo. Ka theih ning tein bia ka ceih, zeicahtiah keimah duhnak kha kawl loin a ka thlahtu Pa duhnak kha ka kawl caah ka biaceihnak cu a ding. Jesuh kong tehte. Keimah lawnglawng nih keimah kong kha tehte khang ning law ka tehte khaanmi kha a hmaan hnga lo. Midang pakhat keimah kong tehte a khangmi a um i keimah kong i tehte a khaanmi kha a hmaan ti ka hngalh. Nannih nih John sinah mi nan thlah i John nih biatak kongah tehte a rak khaan. Minung sinin tehte khaannak kha ka co bia a si lo. Sihmanhsehlaw hi thil kaan chimh hnanak cu khamh nan si khawh nakhnga caah a si. John cu a alhmi le a ceumi meiinn bantuk a si i a ceunak chung i caan tawite i nuamh cu nan duh ngaingai. Sihmanhsehlaw John nih a ngeihmi tehte nakin a ngan deuhmi tehte ka ngei. Zeicahtiah Pa nih lim awkah rian a ka pek i cu rian ka ṭuan cuahmahmi hna nih hin Pa nih thlahmi ka si kha tehte an khaan. Cun a ka thlahtu Pa hrimhrim nih keimah kong kha tehte a khaan cang. Nannih nih zeitikhmanh ah a aw nan thei lo i a muisam zong nan hmu bal lo. A thlahmi kha nan zumh lo caah a bia kha nan nunnak ah a caam lo. Cathiang cungah nunnak kan ngei tiah nan i ruah caah Cathiang kha ralring tein nan kawl hna. Cathiang nih cun keimah kong pei tehte a khaan ko cu. Sihmanhsehlaw nunnak ngeih dingah ka sinah rat nan duh lo. Minung sinin thangṭhatnak cu ka cohlang lo. Sihmanhsehlaw nan chungah Pathian dawtnak nan ngeih lo kha ka hngalh hna. Ka Pa min in ka ra i nan ka cohlang lo. Midang pakhat cu amah min tein ra sehlaw nan cohlan ṭung hnga. Pathian pakhat lawng sinin a rami upatnak kawl loin pakhat le pakhat sinin upatnak a comi nih cun zeitindah nan zumh khawh hnga? Pa sinah amah nih sual a kan puh lai tiah ka ruat hlah u. Sual aan puhtu hna pakhat a um, cucu nan i bochanmi Moses kha a si. Zeicahtiah Moses nih keimah kong kha a rak ṭial. Moses kha rak zum u law keimah zong kha nan ka zumh ve hnga. Sihmanhsehlaw a ṭialmi kha nan zumh lo ahcun zeitindah ka bia cu nan zumh ve hnga? tiah a ti hna. Dal ruknak. Jesuh nih minung 5000 rawl a dangh hna. Cu hnu ah cun Jesuh cu Tiberia Rili tiah an timi Galilee Rili khattelei ral ah a kal. Mizaw hna cung i a tuahmi hmelchunhnak an hmuh ruangah mibupi nih amah cu an zulh. Cun Jesuh cu tlang cungah a kai i cuka ah cun a zultu hna he khan a ṭhu. Jew Lanhtak Puai kha a nai cang. Cu tikah Jesuh cu khua a hei zoh i mibu nganpi a sin i an rat kha a hmuh tikah Filip kha a thawh i, An ei awkah changreu khuazei ah dah kan cawk lai? tiah a ti. Sihmanhsehlaw cucu Filip hneksaknak caah a chimmi a si. Zeicahtiah zeidah a tuah colh lai kha amah hrimhrim nih a rak hngalh ko. Filip nih cun tlawmte cio ting ding hmanh ah denari tangka 200 man changreu nih a zat hna lai lo tiah a leh. A zultu hna lak i pakhat a simi Andru, Simon Peter naupa nih khan, Hika ah hin barli changreu par nga le nga fanghnih a ngeimi ngakchiapa pakhat a um. Sihmanhsehlaw cucu minung hi vial caah zeidah a ṭhathnem hnga? tiah a ti. Cu tikah Jesuh nih mizapi kha ṭhutter hna u tiah a ti. Cu hmun ah cun ram tampi a um caah an ṭhu, patling lawng hmanh 5000 hrawng an si. Cun Jesuh nih changpar cu a lak i lawmhnak a chim dih hnuah zultu hna kha a phawt hna. Cun zultu nih a ṭhumi hna kha an phawt chin hna. Cu bantuk cun nga zong cu an duh zat in an phawt hna. Cuticun khim tein an ei dih tikah Jesuh nih a zultu hna cu an ei hlei kha zeihmanh tlawttlau lo tein khawm dih hna u tiah a ti hna. Cucaah barli changreu par nga an ei i a hleimi sei 12 khat an khawmh. Cu tikah cuka i a ummi hna nih Jesuh a tuahmi hmelchunhnak kha an hmuh tikah annih nih, "Hi pa hi vawlei ah a ra dingmi profet hrimhrim a si ko," tiah an ti. Cucaah Jesuh nih, "An ra lai i hramhram in siangpahrang ah an lak colh hnik kha a hngalh caah amahte lawngin tlang ah a kai ṭhan." Jesuh ti cungah a kal. Cun zanlei a hung si tikah a zultu hna cu rili lei ah an vung kal i lawng chungah an lut. Cun rili tan in Kapernaum khua lei ah an kal. Cun khua a mui cang nain Jesuh cu an sinah a phan rih lo. Cutikah thli fakpi in a hran caah tilet a tho. Mengthum mengli hrawng an hei zah ah khin rili cung i Jesuh a ke in a kal kha an hei hmuh i an tilawng pawngte a rak phak tikah an ṭih. Sihmanhsehlaw annih cu, "Keimah ka si, ṭih hlah u," tiah a ti hna. Cu tikah an lawng chungah lunglawm tein an luhter i chikkhatte ah lawng cu an kal duhnak hmun kha a phan. A thaizing i rili khattelei ral ah a tangmi mibu nih a zultu hna an luhnak lawng dah ti lo cu lawng hmete dang a um ti lo le lawng hme in a zultu hna lawng an kal i Jesuh an sin i a kal ve lo kha an hngalh. Sihmanhsehlaw Tiberias lei in a rami lawng hna cu Bawipa nih lawmhnak a chim hnuah changreu an rak einak hmun kam kha an ra phan. Cucaah mibu nih khika i Jesuh le a zultu hna an um lo kha an hmuh tikah lawng chungah cun an lut ve hna i Kapernaum lei i Jesuh va kawl ah an kal. Zungzal nunnak rawl. Cun rili khattelei ral i an va hmuh tikah annih nih, "Rabbi, zeitik ah dah hika ah hin na rat?" tiah an ti. Jesuh nih annih cu, "Biangaite in, biangaite in kan chimh hna, nan ka kawl hi hmelchunhnak nan hmuh caah a si lo, sihmanhsehlaw changreu khim tein nan rak ei caah nan ka kawl. A rawk khomi rawl caah rian ṭuan hlah u, sihmanhsehlaw zungzal nunnak tiang a hmunmi rawl ca tu ah rian ṭuan u. Cu rawl cu Mi Fapa nih an pek hna lai, zeicahtiah Pa Pathian nih a cakhenh kha a cungah a khenh cang, tiah a ti hna. Cucaah annih nih, Pathian rian kan ṭuan khawh nakhnga zeidah kan tuah lai? tiah an ti. Jesuh nih annih cu Pathian nih a thlahmi zumh hi Pathian rianṭuan cu a si, tiah a ti hna. Cucaah annih nih kan hmuh i kan in zumh khawh nakhnga zei hmelchunhnak dah na tuah kun lai? Zei rian dah na ṭuan lai? An ei awk kha amah nih van in changreu a pek hna tiah Cathiang nih a ti bantukin kan pupa hna nih ramlak ah manna kha an rak ei tiah an ti. Cu tikah Jesuh nih annih cu, Biangaite in biangaite in kan chimh hna, Moses nih van in changreu kha an pe hna lo, sihmanhsehlaw ka Pa nih changreu taktak kha van in an pek hna. Cucaah Pathian changreu cu van in a rung ṭummi kha a si i amah nih cun vawlei kha nunnak a pek, tiah a ti hna. Cu tikah annih nih, Bawipa, cu changreu cu kan pe zungzal tuah, tiah an ti. Cun Jesuh nih, Keimah hi nunnak changreu cu ka si. Ka sinah a rami cu zeitikhmanh ah a rawl a ṭam ti lai lo i keimah a ka zummi cu zeitikhmanh ah a ti a hal ṭhan ti lai lo. Sihmanhsehlaw kaan chimh hna, nan ka hmu ko cang nain nan zum lo. Pa nih a ka pekmi vialte cu ka sinah an ra lai i ka sin i a rami paoh cu ka ṭhawl hrimhrim hna lai lo. Zeicahtiah van in ka rung ṭumnak cu keimah duhnak tuah awkah a si lo, sihmanhsehlaw a ka thlahtu duhnak tuah awk tu ah a si. Cun a ka thlahtu Pa i duhnak cu a ka pekmi vialte pakhat hmanh tlau loin ni hmanung bik ah thawhter dih te ding kha a si. Cun a ka thlahtu duhnak cu Fapa a hmu i amah a zummi paohpaoh nih zungzal nunnak an ngeih hi a si. Cun annih cu ni hmanung bik ah ka thawhter hna lai, tiah a ti. Cun Jesuh nih, Keimah hi van in a rung ṭummi changreu cu ka si, tiah a ti caah Jew mi hna nih an phunzaih. Cun annih nih, Hi pa cu a nu le a pa kan hngalhmi hna Josef fapa Jesuh kha a si lo maw? Zeitindah van in ka rung ṭum tiah a ti khawh hnga? tiah an ti. Cucaah Jesuh nih annih cu, Nanmah le nanmah lakah phunzai hlah u. A ka thlahtu Pa nih dah ka sin i a hnuh hna ti lo ahcun ahohmanh ka sinah an ra kho lo. Cun ni hmanung bik ah ka sinah a rami cu ka thawhter te hna lai. Profet cauk chungah Pathian nih an dihlak in a cawnpiak hna lai tiah aa ṭial. Cucaah ahohmanh Pa sinin a thei i a cawngmi hna paoh cu ka sinah an ra. A ngaingai ti ahcun ahohmanh nih Pa cu an hmu bal lo. Pathian sinin a rami lawnglawng nih Pa cu an hmuh. Biangaite in biangaite in kan chimh hna, keimah ka zummi cu zungzal nunnak kha a ngei. Keimah hi nunnak changreu cu ka si. Nan pupa hna nih manna kha ramlak ah an rak ei, sihmanhsehlaw an thi. Hihi van in a rung ṭummi changreu cu a si. Cucaah a eimi paoh cu an thi lai lo. Keimah hi a nungmi changreu van in a rung ṭummi cu ka si. Ahohmanh nih hi changreu a ei ahcun a nung zungzal lai. Cun vawlei mi hna nunnak ca i ka pek laimi changreu cu ka taksa hi a si, tiah a ti hna. Cucaah Jew mi hna cu pakhat le pakhat fak piin bia an i al i, Zeitindah hi pa nih a taksa cu ei awkah a kan pek khawh lai? tiah an ti. Cu tikah Jesuh nih annih cu, Biangaite in, biangaite in kan chimh hna, Mi Fapa a taksa kha nan ei lo i a thi kha nan din lo ahcun nan chungah nunnak kha nan ngei lai lo. Ka taksa a ei i ka thi a dingmi paoh nih zungzal nunnak kha a ngei i ni hmanung bik ah ka thawhter lai. Zeicahtiah ka taksa cu rawl taktak a si i ka thi cu din awk taktak a si. Ka taksa a ei i ka thi a dingmi cu ka chungah a um i keimah zong amah chungah ka um ve. A nungmi ka Pa nih a ka thlah i Pa thawngin ka nung. Cu bantukin keimah a ka eimi zong keimah thawngin a nung ve lai. Van in a rungmi changreu cu hihi a si: Nan pupa hna nih manna kha an ei tikah an thih bantuk kha a si lo. Hi changreu a eimi cu zungzal in a nung lai, tiah a ti hna. Kapernaum khua i a cawnpiak hna lioah hi thil hi sinakok ah a chimh hna. Zultu tampi nih Jesuh an kaltak. A zultu hna nih cucu an theih tikah an lak i zultu tampi nih, "Cu bia cu biahr a si, ahodah a fiang kho lai?" tiah an ti. Hi kongah a zultu hna an zai lengmang ti kha Jesuh nih a lung chung tein a hngalh tikah annih cu, "Cu nih cun aan tlukter hna lai maw? Cuti a si ahcun Mi Fapa hi a hlan i a rak umnak ah a kal hi hei hmu u law zeitindah nan um kun lai? Nunnak petu cu thlarau a si, taksa cu zeihmanh san a tlai lo. Kan chimmi na bia hi thlarau le nunnak an si. Sihmanhsehlaw nan lak i micheu nih nan zum lo, tiah a ti. Zeicahtiah Jesuh nih a hramthawk tein a zum lomi hna le aho nih dah a rawi lai ti kha a rak hngalh cia caah cuti i a chimnak cu a si. Cun anih nih, Cucaah cun pei ka Pa nih ka sinah rat khawhnak a pek hna lo ahcun ahohmanh ka sinah an ra kho lo, tiah ka rak in chimh cang hna kha, tiah a ti hna. Cu caan thawk cun a zultu tampi hna cu hnu ah an kir i amah kha an zul ti lo. Cutikah Jesuh nih zultu 12 hna cu, "Nannih zong kaltak nan ka duh ve maw?" tiah a ti hna. Cu tikah Simon Peter nih, "Bawipa, aho sinah dah kan hei kal hnga? Nangmah nih pei zungzal nunnak bia cu na ngeih cu. Cun nang cu a nungmi Pathian Fapa, Khrih na si kha kan in zumh cang i kan in hngalh fawn," tiah a ti. Jesuh nih annih cu, "Nannih pahleihnih hi keimah nih kaan thim hna lo maw? Sihmanhsehlaw nanmah lak i pakhat cu Diabol a si," tiah a leh hna. A chimmi cu Simon fapa Judas Iskariot kong kha a si, zeicahtiah Judas Iskariot cu zultu 12 hna chungin amah a rawitu ding kha a rak si. Dal sarihnak. Jesuh puanthlam puai ah a kal. Cu hnu cun Jesuh cu Galilee ah aa chok. Sihmanhsehlaw Jew mi hna nih thah awk i an kawl caah Judea ah cun aa choklet duh lo. Cu caan cu Jew puaithlam puai laite kha a si. Cucaah a naule nih anih cu, "Na zultu hna zong nih na rianṭuanmi kha an hmuh khawh nakhnga hi hmun hin chuak law Judea ah va kal, zeicahtiah amah le mah kha langhngan in ka hngal hna seh ti a duhmi paoh nih cun a thli in zei thil hmanh an tuah bal lo. Hi thil vialte hna na tuah ṭung hna ahcun nangmah le nangmah kha vawlei ah i langhter ngat," tiah an ti. Zeicahtiah a naule hna hmanh nih khan an zum lo. Cutikah Jesuh nih annih cu, "Ka caan a phan deuh rih lo, sihmanhsehlaw nannih caah cun caan rem a si zungzal ko. Nannih cu vawlei nih aan hua kho hna lo, sihmanhsehlaw kei cu a ka huat, zeicahtiah an tuahsernak a ṭhatlonak kha tehte ka khaan. Nannih cu hi puai ah hin hung kal ko u, kei cu hi puai ah hin ka hung kal rih lai lo, zeicahtiah ka caan a tling deuh rih lo," tiah a ti. Kha vialte kha a chimh dih hna hnuah Galilee ah cun a tangta. Sihmanhsehlaw a naule an kal dih hnuah Jesuh zong puai ah cun a hung kal ve. Langhngan in si loin a thli tein a kal. Cucaah Jew mi hna nih cun Khuazei ah dah a um hnga tiah puai chungah cun an kawl. Cun mibu lak i mi tampi kha amah kongah an phunzai. Micheu nih miṭha a si ko an ti, midang nih si hlah, mi kha a hlen hna an ti. Sihmanhsehlaw Jew mi hna an ṭih hna caah langhngan in ahohmanh nih a kong an chim ngam lo. Puai ah Jesuh nih a cawnpiak hna. Puai canceo a hung si tikah Jesuh cu ṭempal chungah a hung kal i a cawnpiak hna. Cun Jew mi hna nih, "Zeitindah hi pa hi sianginn kai loin hi tluk hin ca a thiam hnga?" an ti i an khuaruah a har tuk. Jesuh nih annih cu, "Ka cawnpiaknak hi keimah ta a si lo, sihmanhsehlaw keimah a ka thlahtu Pa ta a si. A ka thlahtu duhnak tuah a duhmi paoh nih cun ka cawnpiaknak hi Pathian sinin maw a rat asiloah keimah duhnak men in dah a si kha a hngalh ko lai. Amah duhnak men in bia a chimmi paoh nih cun amah sunparnak kha a kawl. Sihmanhsehlaw amah a thlahtu sunparnak a kawlmi paoh cu mihmaan a si i amah ah dinlonak zeihmanh a um lo. Moses nih phungbia cu a rak pek hna a si lo mei? Asinain aho pakhat hmanh nih cu phungbia cu an zul lo. Zeicahdah keimah cu thah awkah nan ka kawl, tiah a ti hna. Mibu nih cun khuachia na ngei ko hih! Aho nih dah thah awkah cun an kawl, tiah an leh. Jesuh nih annih cu, Rian pakhat ka ṭuan i nan khuaruah a har dih. Cucaah Moses nih cuarpartannak phung kha an pek hna i Sabbath ni ah pa a simi kha an cuarpar nan tan hna. Sihmanhsehlaw Cucu Moses sinin a rami si loin nan pupa hna sin tu khan a rami a si. Pa a simi kha Sabbath ni ah a cuarpar nan tan i Moses phungbia nan buar lo ahcun mipa a pumpuluk in Sabbath ni i ka damter ruangah zeicahdah ka cungah nan thin a hun tuk? Lenglang sinak in biaceih hlah ngat u, a dingmi biaceihnak tu he ta bia nan ceih, tiah a ti hna. Khrih ruangah an i ṭhen. Cutikah Jerusalem i mi cheukhat hna nih khan, "Hi pa hi thah ding i an kawlmi kha a si lo mei? Asinain zohhmanh, ralṭha tein bia a chim ko nain zeihmanh an ti ṭung lo. Uktu hna nih amah hi Khrih a si taktak kha an hngalh taktak cang caah a si hnga maw? Khrih a rat tikah cun ahohmanh nih khuazei in dah a rat kha an hngal lai lo. Sihmanhsehlaw hi pa hi cu khuazei in dah a rat kha kan hngalh fawn ṭung," tiah an ti. Cutikah Jesuh nih ṭempal chung i a cawnpiak tikah aw thangpi in annih cu, "Keimah cu nan ka hngalh i khuazei in dah ka rat kha nan hngalh. Keimah duhnak in ka ra lo, sihmanhsehlaw a ka thlahtu cu mihmaan a si i amah cu nan hngal lo. Sihmanhsehlaw kei nih cun amah cu ka hngalh, zeicahtiah amah sinin ka ra i a ka thlahmi ka si, tiah a ti hna. Cucaah an tlaih khawhnak ding lam kha an kawl, sihmanhsehlaw caan a tlin deuh lo caah ahohmanh nih an tlai lo. Cun mi tampi nih amah cu an zumh i annih nih, "Khrih a rat te tikah hi pa nih a tuahmi thil hna nakin hmelchunhnak tam deuh a tuah te hnga maw?" tiah an ti. Uktu hna nih Jesuh tlaih awkah an thlah hna. Mibu nih amah kong i an phunzai kha Farasi mi hna nih an theih i tlangbawi ngan hna le Farasi mi hna nih ṭempal cawngtu palik kha amah va tlaih awkah an hei thlah hna. Cutikah Jesuh nih annih cu, "Nan sin i caan tlawmpal ka um hnuah a ka thlahtu sinah ka kal lai. Nan ka kawl lai i nan ka hmu lai lo. Cun ka umnak zongah nan ra kho fawn lai lo," tiah a ti hna. Cucaah Jew mi hna nih amah le mah kha khuazei ah dah a kal hnik i amah cu kan hei hmuh ti hnga lo. Grik mi hna cawnpiak awkah Jew mi hna an i ṭheknak ramdang Grik mi hna lakah maw a kal hnik hnga? Nan ka kawl lai i nan ka hmu lai lo. Cun ka umnak zongah nan ra kho fawn lai lo a timi bia hi zeidah a sullam a si hnga tiah an ti. Tiva nung. Cun puai donghnak ni, ni sunglawi bik ah Jesuh cu a dir i aw thangpi in, "A ti a halmi paoh cu ka sinah ra sehlaw ti rak ding seh. Keimah a ka zummi cu Cathiang nih a chim cang bangin a lung chungin nunnak tiva kha a luang lai," tiah a ti. Sihmanhsehlaw a chimmi cu amah a zummi hna nih an co dingmi thlarau kong kha a si. Jesuh cu sunparter a si rih lo caah Thlarau Thiang zong kha pek a si rih lo. Jesuh ruangah an i ṭhen. Cucaah mibu lakah mi tampi nih cu bia cu an theih tikah, "Hi pa hi profet a si taktak ko," tiah an ti. Midang nih, "Hi pa hi Khrih a si," an ti i a cheu nih, "Khrih cu Galilee in maw a rat hnga? Cathiang nih Khrih cu David tefa chungin a ra lai i David a rak umnak Bethlehem khua in a ra lai, tiah a rak ti lo mei?" an ti. Cucaah amah kongah zapi lakah i ṭhencheunak a um. Micheu nih cun tlaih an duh nain ahohmanh nih a cungah an kut an thla lo. Uktu hna nih an zum lo. Cucaah ṭempal cawngtu palik hna kha tlangbawi ngan hna le Farasi mi hna sinah an ra kir. Annih nih, "Zeiruangahdah nan ratpi lo?" tiah an ti hna. Ṭempal cawngtu palik hna nih, "Hi pa bantukin ahohmanh nih bia an chim bal lo," tiah an leh hna. Cucaah Farasi mi hna nih annih cu, "Nanmah zong maw aan hlen ve cang hna? Uktu hna lakin siseh, Farasi mi hna lakin siseh, aho pakhat tal nih amah cu an zum maw? Sihmanhsehlaw phungbia a hngal lomi hi mibu cu chiatserhnak tangah a ummi an si," tiah an ti. Anmah lak i pakhat, Jesuh sinah zan i a rak kalmi Nicodemus nih annih cu, "Kan phungbia nih mi pakhat kha a bia kan theih hlanah le a tuahmi kan hngalh hlanah bia a ceih bal maw?" tiah a ti hna. Annih nih, "Nangmah zong hi Galilee mi na si maw? Kawl law hlat hmanh, Galilee in profet an chuah bal lo kha na hmuh ko lai," tiah an ti. Cun anmah le an inn cio ah an ṭin. Dal riatnak. Vacung paduhnu le Jesuh. Sihmanhsehlaw Jesuh cu Olive Tlang ah a hung kai. Cun zingkate ah ṭempal chungah a ra ṭhan i mi vialte nih an fuh. Cun a ṭhu i annih cu a cawnpiak hna. Cutikah phungbia cawnpiaktu hna le Farasi mi hna nih ṭang dang a pom lioah mi zeimaw nih an hmuhmi nu kha a sinah an ra chuahpi i a lai ah an dirter. Cun annih nih, "Cawnpiaktu, hi nu hi ṭang dang a pom lio hrimhrim ah kan tlaih. Phungbia chungah Moses nih cu bantuk minung cu lung in cheh dingah nawl a kan pek. Sihmanhsehlaw nang nih tah zeitindah na ti?" tiah an ti. Zeicahtiah sual an puh khawh nakhnga hneksaknak in bia an hal. Sihmanhsehlaw Jesuh cu an halmi a thei lo bantukin a kun i a kutdong in vawlei ah ca a ṭial. An hal chih lengmang caah ding tein a hung dir i annih cu, "Nan lak i sualnak a ngei lomi nih ninu cu lung in chep hmasa bik seh," tiah a ti hna. Cun a kun ṭhan i vawlei ah ca a ṭial ṭhan. Cun a chimmi an theih tikah an chiaṭha thleidannak nih an lung a hun fimter hna i pakhat hnu pakhat upa bik thawk in ngakchia bik tiang an chuak. Cun Jesuh lawng cu an tantak i minu cu an laifang ah a dir ko. Cun Jesuh cu ding tein a hung dir tikah minu lawng kha a hmuh i anih nih, "Minu, sual aan puhtu hna cu khuazei ah dah an si dih? Pakhat te hmanh nih sual an in phaw kun lo maw?" tiah a ti. Cun minu nih cun, "Bawipa, ahohmanh nih phaw hlah," tiah a ti. Cu tikah Jesuh nih minu cu, "Keimah zong nih sual kaan phaw ve lo. Va kal law sualnak va tuah ti hlah," tiah a ti. Jesuh ceunak taktak. Cu tikah Jesuh nih annih cu a thawh ṭhan hna i, "Keimah hi vawlei ceunak ka si. Keimah a ka zulmi paoh cu muihnak chungah a tlongleng hrimhrim ti lai lo. Sihmanhsehlaw nun ceunak kha a ngei cang," tiah a ti. Cucaah Farasi mi hna nih anih cu, "Nangmah kongah nangmah le nangmah tehte naa khang i na tehte hi a hmaan lo," tiah an ti. Jesuh nih annih cu a leh hna i, "Keimah kongah keimah nih tehte khang ko hmanh ning law ka tehte cu a hmaan ko. Zeicahtiah khuazei in dah ka rat i khuazei ah dah ka kal lai ti kha ka hngalh. Sihmanhsehlaw nannih nih cun khuazei in dah ka rat i khuazei ah dah ka kal lai kha nan hngal lo. Nannih cu minung phung in bia nan ceih, kei cu ahohmanh bia ka ceih hna lo. Cun bia ka ceih ahcun ka biaceihnak cu a hmaan, zeicahtiah keimah lawng ka si lo, sihmanhsehlaw a ka thlahtu ka Pa he lungkhat tein kan ceih. Nan phungbia zongah minung pahnih tehte cu a hmaan tiah aa ṭial. Keimah hi keimah kongah tehte cu ka si i a ka thlahtu Pa zong hi ka tehte a si, tiah a ti hna. Cu tikah na Pa cu khuazei ah dah a um? an ti. Jesuh nih keimah zong nan ka hngal lo i ka Pa zong nan hngal lo. Keimah hi rak ka hngal u law cu ka Pa zong nan rak hngalh ve ko hnga, tiah a ti hna. Temple i a cawnpiak hna lioah thawhlawm chiahnak khaan chungah hi bia hi a chim i a caan a phanh deuh rih lo caah ahohmanh nih an tlai lo. Cucaah Jesuh nih annih cu a thawh ṭhan hna i, Keimah cu ka kal lai i nan ka kawl lai, nannih cu nan sualnak chungah nan thi lai. Ka kal lainak hmun ah nannih cu nan kal kho lai lo, tiah a ti hna. Cucaah Jew mi hna nih ka kal lainak hmun ah nan kal kho lai lo, a kan ti hi amah le amah maw aa thah hnik hnga tiah an ti. Cun annih cu, nannih cu tanglei mi nan si, kei cu cunglei mi ka si. Nannih cu hi vawlei ta nan si, kei cu hi vawlei ta ka si lo. Cucaah cun pei nan sualnak ah nan thi lai tiah kan ti hna cu. Amah cu keimah hi ka si tiah nan ka zumh lo ahcun nan sualnak chungah nan thi lai, tiah a ti hna. Cu tikah annih nih, Ahodah na si? tiah an ti. Cun Jesuh nih annih cu, A hramthawk tein ka rak in chimh cangmi hna ning te kha a si. Nan sinah thil tampi chim ding le nan kongah biaceih ding tampi ka ngei. Sihmanhsehlaw a ka thlahtu cu mihmaan a si i amah sinin ka theihmi kha vawlei ah ka chim, tiah a ti hna. Pa kong a chimhnak kha annih nih an hngal lo. Cu tikah Jesuh nih annih cu, Mi Fapa hi nan tar tikah keimah cu amah ka si le keimah nawl lawngin zei thil hmanh ka tuah lo kha nan hngalh lai. Sihmanhsehlaw ka Pa nih a ka cawnpiak ning tein kha vialte kha ka chim hna. A ka thlahtu cu keimah he kan um. Pa nih cun a ka kaltak bal lo, zeicahtiah a lung a lawmhtertu ding thil kha ka tuah zungzal, tiah a ti. Cuticun bia a chim tikah mi tampi nih amah cu an zumh. Biatak nih aan luatter hna lai. Cucaah Jesuh nih amah a zum cangmi Jew mi hna kha a thawh hna i, Ka bia i nan hmunh ahcun a ka zultu nan si taktak. Cun biatak kha nan hngalh lai i biatak nih cun aan luatter hna lai, tiah a ti hna. Annih nih, Kannih cu Abraham tefa kan si, aho pakhat sal hmanh kan si bal lo. Zeitindah nan luat lai na kan ti? tiah an leh. Jesuh nih annih cu, Biangaite in, biangaite in kaan chimh hna, ahohmanh sualnak a tuahmi cu sualnak sal a si. Sal cu inn ah a um zungzal lo, sihmanhsehlaw fapa cu a um zungzal. Cucaah Fapa nih aan luatter hna ahcun nan luat taktak ko lai. Abraham tefa nan rak si kha kaan hngalh ko hna. Sihmanhsehlaw ka bia nih nan chungah hmun a ngeih lo caah thah dingah nan ka kawl. Ka Pa sinin ka hmuhmi kha ka chim, cun nannih zong nan pa sinin nan hmuhmi kha nan tuah, tiah a ti hna. Annih nih, Kan pa cu Abraham a si, tiah an leh. Jesuh nih annih cu, Abraham tefa nan si ahcun Abraham nih a tuahmi kha nan tuah hnga. Sihmanhsehlaw Pathian sinin ka theihmi biatak aan chimtu hna keimah pa hi thah nan ka duh. Cucu Abraham nih a rak tuah lo. Nannih cu nan pa nih a rak tuahmi kha nan tuah, tiah a ti hna. Cutikah annih nih, Lakfa kan si lo, pa pakhat lawng kan ngei i amah cu Pathian hrimhrim kha a si, an ti. Jesuh nih annih cu, Pathian cu nan Pa rak si sehlaw nan ka dawt ko hnga, zeicahtiah Pathian sinin ka hung chuak i amah sinin a rami ka si. Keimah nawl in ka ra lo, sihmanhsehlaw amah nih a ka thlah. Zeicahdah ka chimmi hi nan lung a fian hnga lo? Ka bia hi nan theih khawh lo caah a si. Nannih cu nan pa Diabol fale kha nan si caah nan pa duhnak kha tuah nan duh. Amah cu a hramthawk tein lainawng a si. Biatak kha a chungah a um lo caah biatak ah a dir bal lo. Zeicahtiah lih a chim tikah a sining te kha a chim ko. Amah cu milihchim a si i lihpa kha a si. Cun biatak ka chim caah nannih nih nan ka zum lo. Nan lakah aho pakhat tal nih sual nan ka phaw kho maw? Sihmanhsehlaw biatak ka chim ko ṭungah zeicahdah nan ka zumh lo? Pathian mi nih cun Pathian bia kha a ngaih tawn. Cucaah nannih nih nan ngaih lonak cu Pathian mi nan si lo caah a si, tiah a ti hna. Cucaah Jew mi hna nih anih cu, Nang cu Samaria mi na si i khuachia a ngei kan in ti tikah a hmaan ko lo maw? tiah an ti. Jesuh nih a leh hna i, Khuachia kaa hrolh lo, sihmanhsehlaw ka Pa kha ka upat i nannih nih cun nan upat lo. Keimah nih keimah sunparnak kha ka kawl lo, sihmanhsehlaw sunparnak kha a kawl i bia a ceihtu cu a um. Biangaite in, biangaite in kaan chimh hna, ka bia aa nunpimi paoh cu thihnak a tong hrimhrim ti lai lo, tiah a ti. Cu tikah Jew mi hna nih anih cu, Atu cu khuachia na ngei ti kha kan in hngalh cang. Abraham cu a thi i profet hna zong kha an thi. Cun nang nih cun, Ka bia aa nunpimi cu thihnak a tong hrimhrim lai lo, tiah na ti. Nangmah cu a thi cangmi kan pa Abraham nakin maw na ngan deuh? Profet hna zong an thi, mi zei bantuk ah dah naa ruah? tiah an ti. Jesuh nih cun, Keimah le keimah kaa upat ahcun kaa upatnak cu pakpalawng men a si ko hnga. Keimah a ka upattu cu ka Pa kha a si i nannih nih amah cu kan Pathian a si nan ti. Asinain amah cu nan rak hngal lo. Sihmanhsehlaw kei nih cun ka hngalh i ka hngal lo ka ti ahcun nanmah bantukin lihchimmi ka si hnga. Sihmanhsehlaw amah cu ka hngalh i a bia zong kha kaa nunpi. Nan pa Abraham nih ka ni hmuh lai kha a rak i ngaih ngaingai, cun a hmuh i aa lawm, tiah a ti. Cucaah Jew mi hna nih anih cu, Kum 50 hmanh na tling rih lo i Abraham na hmuh cang tih? tiah an ti. Jesuh nih annih cu, Biangaite in, biangaite in kaan chimh hna, Abraham hlanah kei cu ka rak um cang, tiah a ti hna. Cucaah lung an i char i cheh an timh. Sihmanhsehlaw Jesuh cu aa thup i an laifang in temple chung cun a chuak. Dal kuanak. Jesuh nih chuahpi mitcaw a damter. Cun a kalpah ah khan Jesuh nih a chuahnak in a mit a caw cangmi pa pakhat kha a hmuh. Cun a zultu hna nih anih cu, "Rabbi, hi pa hi aho sual ruangah dah mitcaw in a chuah? Amah sual ruangah maw, a nu le a pa sual ruangah dah?" tiah an hal. Jesuh nih, "Hi pa sual ruangah siseh, a nu le a pa sual ruangah siseh a si lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih a rianṭuannak a cung i a langhter nakhnga caah a si. Chun a si lio caan ah cun a ka thlahtu pa i a rian cu ka ṭuan a herh ko. Zan a phanh tikah cun ahohmanh nih rian an ṭuan kho ti lai lo. Vawlei i ka um chung paoh cu vawlei ceunak cu keimah hi ka si," tiah a ti hna. Kha thil vialte a chim dih hnuah vawlei ah cil a chak i a cil he cun tlak a nawn. Cun mitcawpa mit ah cun tlak cu a thuh. Cun mitcawpa cu a thawh i, "Va kal law Siloam tibual ah na mit kha vaa ṭawl," tiah a ti. Siloam a sullam cu thlah tinak a si. Cucaah mipa cu a kal i aa va ṭawl i khua a hmu i a rak kir. Cucaah innpa hna le mitcawpa a rak hmumi midang hna zong kha cuka ah cun an rak um i annih nih, "Hi pa hi a ṭhu i thil a hal tawnmi pa kha a si ko lo maw?" tiah an ti. Micheu nih cun, "Amah hi a si ko," an ti. Sihmanhsehlaw midang nih cun, "Amah hi kha pa he an i lawh bia tu a si," tiah an ti i mitcawpa nih cun, "Keimah ka si ko," tiah a ti hna. Cucaah annih nih, "Zeitindah na mit khua a hmuhning cu a si?" tiah an ti. Anih nih, "Jesuh an timi pa nih tlak a nawn i ka mit ah a ka thuh. Cun va kal law Siloam tibual ah na mit kha vaa i ṭawl, tiah a ka ti. Ka kal i ka vaa i ṭawl tikah khua ka hmu ko," tiah a leh hna. Cutikah annih nih, "Khuazei ah dah amah cu a um?" an ti i anih nih, "Ka hngal lo," tiah a ti hna. A hlan i a mit a rak cawmi pa cu Farasi mi hna sinah an hei kalpi. Jesuh nih tlak a nawn i a mit khua a hmuhter kha Sabbath ni ah a rak si. Farasi mi hna nih mipa cu, "Zeitindah khua na hmuhning hi a si?" tiah an hal ṭhan i anih nih, "Ka mit ah tlak a ka thuh, cun ka va i ṭawl i khua ka hmu ko," tiah a leh hna. Cucaah Farasi cheukhat hna nih, "Hi pa hi Pathian sinin a rami cu a si lo, Sabbath ni hmanh a ul lo," tiah an ti. A dang nih, "Zeitindah misual a simi nih cun cu bantuk hmelchunhnak cu a tuah khawh hna lai?" an ti. Cun an lakah i ṭhencheunak a chuak. Annih nih mitcawpa cu an thawh ṭhan i, "Na mit aan auter caah hi pa hi mizei a si na ti dah?" tiah an ti. Cun anih nih, "Amah cu profet a si," tiah a leh hna. Sihmanhsehlaw khua a hmu ṭhanmi pa i a nu le a pa an auh hna hlan ah cun Jew mi hna nih hi pa hi a mit a rak caw i khua a hmu ṭhanmi a si ti kha an zum lo. Annih nih a nu le pa cu, "Hihi nan fapa cu a si maw? A chuahnak in a mit a caw nan timi cu amah hi a si maw? Zeitindah atu ah khua a hmuh kun?" tiah an hal hna. A nu le a pa nih annih cu, "Hihi a chuahnak in a mit a cawmi kan fapa a si cu kan hngalh. Sihmanhsehlaw zeitindah atu ah khua a hmuh cu kan hngal lo. Cun aho nih dah khua a hmuhter zong cu kan hngal fawn lo. Amah hal u law upa a si ko cang i amahte nih aa chim ko lai," tiah an leh hna. A nu le a pa nih cuti i an chimnak cu Jew mi hna kha an ṭih hna caah a si. Zeicahtiah mi zeihmanh, "Amah cu Khrih a si," tiah a phuangmi paoh cu sinakok chungin ṭhawl si hna seh tiah Jew mi hna nih lungtlinnak kha an rak ngeih cang. Cucaah a nu le a pa nih, "Upa a si ko cang, amah kha hal ko u," tiah an tinak cu a si. Cucaah Jew mi hna nih cun a hlan i a mit a rak cawmi pa cu a voi hnihnak an auh ṭhan i, "Sunparnak cu Pathian pe ko, hi pa hi misual a si kha kan hngalh ko," tiah an ti. Cucaah anih nih, "Misual a si le si lo tu cu ka hngal lo. Ka hngalhmi thil pakhat tu cu ka mit a rak caw i atu cu khua ka hmu cang," tiah a leh hna. Cu tikah annih nih an thawh ṭhan i, "Zeitindah an tuah? Zeitindah na mit cu khua a hmuhter?" tiah an ti. Anih nih, "Kaan chimh cang ko hna i nan ngai duh lo. Zeicahdah theih cu nan duh ṭhan? A zultu si ve maw nan duh?" tiah a leh hna. Cucaah annih nih fakpi in an hro i, "Nangmah hi pei amah zultu cu na si hi! Sihmanhsehlaw kannih cu Moses zultu kan si. Pathian nih Moses sinah bia a rak chim cu kan hngalh, sihmanhsehlaw khapa kha khuazei in dah a rat hmanh kan hngal lo," tiah an ti. Mipa nih annih cu, "Ziah cucu khuaruahhar thil a si ṭung? Khuazei in dah a rat kha nan hngal lo nain ka mit cu khua a ka hmuhter ko. Misual hna cu Pathian nih an bia kha a thei hna lo. Sihmanhsehlaw Pathian kha a bia i a duhnak a tuahmi paoh cu Pathian nih a bia kha a theih ti cu kan hngalh. Vawlei hramthawkka in ahohmanh nih a chuahnak in a mit a cawmi khua a hmuhter ti cu theih a si bal lo. Hi pa hi Pathian sinin a si lo ahcun zei thil hmanh a tuah kho hnga lo, tiah a ti hna. Annih nih, "Na pumpuluk in sual in hrinmi nangmah nih cun maw na hei kan cawnpiak?" an ti i lengah an ṭhawl. Jesuh nih leng i an ṭhawl ti thawng a theih i a va hmuh tikah anih cu, "Pathian Fapa cu na zum maw?" tiah a ti. Anih nih, "Bawipa, amah cu ka zumh khawh nakhnga amah cu ahodah a si?" tiah a ti. Cun Jesuh nih anih cu, "Amah cu a hmuh zong na hmuh cang i na sin i bia a chimmi hi amah cu a si," tiah a leh. Cu tikah anih nih, "Bawipa, ka zumh," tiah a ti i amah cu a biak. Cun Jesuh nih khua a hmu lomi hna nih khua an hmuh khawh nakhnga caah le khua a hmumi hna an mit cawtter awkah hi vawlei cungah hin biaceih awkah ka ra, tiah a ti. Cu tikah amah pawng i a ummi Farasi mi cheukhat hna nih cu bia cu an theih i, "Kanmah zong maw kan mit a cawt ve?" tiah an ti. Jesuh nih annih cu, "Nan mit cu rak caw sehlaw sualnak nan rak ngei hnga lo; sihmanhsehlaw atu ah kan hmu nan ti caah nan sualnak cu a tang rih ko." Dal hranak Jesuh tuukhal ṭha. Biangaite in biangaite in kaan chimh hna, tuukawm chungah kutka in a lut lo i lamdang in a kai i a lutmi cu mifir le damiah an si. Sihmanhsehlaw kutka in a lutmi cu tuu a khaltu kha a si. Kutka cawngtu nih kutka kha a rak hunpiak i tuu nih cun a aw kha an theih. Cun a tuu kha an min cio tein a auh hna i khualeng lei ah a hruai hna. Cun a tuu kha leng i a chuah hna tikah an hmai in a kal. Cun a tuu nih cun a aw an theih caah amah cu an zulh. Sihmanhsehlaw mising cu an zul hrimhrim lai lo, a tlik tu in an tliktak lai. Zeicahtiah mising aw kha an hngal lo, tiah a ti. Jesuh nih hi tahchunhnak hi a chimh hna, sihmanhsehlaw annih nih a chimhmi hna kha an hngalfiang kho lo. Cucaah Jesuh nih annih cu a chimh ṭhan hna. Biangaite in, biangaite in kaan chimh hna, keimah hi tuu kutka cu ka si. Keimah ka rat hlan i a rami hna kha mifir le damiah an si. Sihmanhsehlaw tuni an aw kha an ngai duh lo. Keimah hi innka cu ka si. Mi zeihmanh keimah in a lutmi cu khamh a si lai. Cun a lut a chuak lai i ramhring tlonnak hmun a hmuh lai. Mifir cu fir ding, thah ding le hrawh ding lawnglawng ah a ra. Kei cu nunnak an ngei i a liam in a liammi duhdim nunnak an ngeih khawh nakhnga caah ka ra. Keimah hi tuukhal ṭha cu ka si. Tuukhal ṭha nih cun tuu caah a nunnak kha a pek. Sihmanhsehlaw manphalh sal cu tuukhal a si lo caah le tuu kha amah ta an si lo caah canghngia hrang a rat kha a hmuh tikah tuu kha a tliktak hna. Cun canghngia hrang nih tuu kha a seh hna i a ṭhek dih hna. Cun manphalh sal cu manphalh sal lawnglawng a si caah le tuu caah zawnruahnak zeihmanh a ngeih lo caah a tli ko. Keimah hi tuukhal ṭha cu ka si. Cun ka tuu kha ka hngalh hna i ka tuu zong nih an ka hngalh ve. Ka Pa nih a ka hngalh bantuk tein kei zong nih Pa kha ka hngalh ve. Cun tuu caah ka nunnak kha ka pek. Hi tuurun chungah aa tel lomi tuu dang ka ngei rih. Annih zong ka ratpi ve hna a herh ko. Cun ka aw kha an ngaih lai i tuukhal pakhat tang i tuurun khat ah an cang lai. Lak ṭhan dingah ka nunnak kha ka pek caah ka Pa nih a ka dawt. Ahohmanh nih ka nunnak kha an ka la lo, keimah siannak tein ka pekmi a si. Peknak nawl le lakṭhannak nawl ka ngei. Cu nawlbia cu ka Pa sinin ka hmuhmi a si, tiah a ti. Cu a chimmi bia ruangah cun Jew mi hna lakah ṭhencheunak a um ṭhan. Sihmanhsehlaw an lak i mi tampi nih, Khuachia a ngei i a hrut cang ko hih! Zeicahdah a bia nan ngaih? tiah an ti. Midang nih, Hi bia hna hi khuachia a ngeimi bia an si lo. Khuachia nih cun mitcawmi cu an mit khua a hmuhter khawh hna maw? tiah an ti. Zumtu khamhfiannak. Jerusalem ah pekchanhnak puai a um i cucu khuasik caan ah a si. Cun Jesuh cu temple kulh chung i Solomon Innleng timi ah aa chawk len ko. Cu tikah Jew mi hna nih khan an ra kulh i anih cu, "Zei caan sau dah lungawṭawm in na kan chiah lai? Nangmah hi Khrih na si taktak ahcun fiang tein kan chim tuah," tiah an ti. Jesuh nih annih cu, "Kaan chimh cang ko hna i nan ka zum lo. Ka Pa min in ka tuahmi rian hna hi keimah kong i tehte cu an si. Ka rak in ti cang hna bangin nannih cu ka tuu nan si lo caah nan zum lo. Ka tuu nih cun ka aw kha an ngaih. Ka hngalh hna i an ka zulh. Cun annih cu zungzal nunnak kha ka pek hna i an rawk hrimhrim ti lai lo. Ahohmanh nih ka kut chungin an ka chut kho fawn lai lo. Anmah ka sin i a ka petu ka Pa cu zeizong vialte nakin a ngan deuh i ahohmanh nih ka Pa kut chungin an ka chut kho hna lai lo. Ka Pa le keimah cu pakhat kan si, tiah a leh hna. Cucaah amah cu lung in cheh awkah Jew mi hna nih lung an i char ṭhan. Jesuh nih cun, "Ka Pa sinin rian ṭha tampi kaan hmuhsak hna. Cu hna lakin a zei rian ruang te ah khan dah lungcheh cu nan ka zalh?" tiah a leh hna. Jew mi hna nih cun, "Rian ṭha na tuahmi ruangah si loin Pathian thangchiatnak bia na chim ruang tu ah le nangmah cu minung men na si ko nain Pathian i naa chiah ca tu ah lung in kan in cheh hnik," tiah an leh. Jesuh nih annih cu, "Nan phungbia chungah nannih cu Pathian nan si, tiah kaan ti hna, tiah aa ṭial lo mei? An si ah Pathian bia a phanmi hna kha Pathian tiah a kawh hna ahcun, cun Cathiang cu hrawh khawh a si lo. Pa nih a thleidan i vawlei ah a run thlahmi nih Pathian Fapa ka si, ka ti ruangah Pathian thangchiatnak a chim tiah nan ti awk a si maw? Ka Pa rian kha ka ṭuan hna lo ahcun ka zum hlah u. Sihmanhsehlaw ka ṭuan hna ahcun ka chung i Pa a um le a chung i ka um kha nan hngalh lai i nan zumh khawh naklai keimah nan ka zumh lo hmanh ah ṭuanmi rian hna tal hi cu zum u, tiah a ti hna. Cucaah tlaih awkah an kawl ṭhan nain an kut chungin a zaam. Cun John nih baptisma a rak pek hmasa hna nak hmun Jordan ral ah khan a va kal ṭhan i cuka ah cun a va um. Cu tikah mi tampi kha a sinah an va kal i John nih hmelchunhnak zeihmanh a tuah lo. Sihmanhsehlaw hi pa kong a chimmi vialte tu cu a hmaan dih, tiah an ti. Cun cuka ah cun mi tampi nih Jesuh cu an zumh. Dal 11nak Lazarus thihnak. Cu lio caan ah cun Mary le a u Martha umnak Bethany khuami Lazarus an timi pa cu a rak zaw. Cu Mary cu Bawipa kha zihmui a toih i a sam in a ke a hnawttu kha a si. A zawmi Lazarus cu amah ta kha a si. Cucaah a farle nih cun, Bawipa, zohhmanh, na dawt tukmi pa kha a zaw, tiah bia an hei cah. Sihmanhsehlaw cucu Jesuh nih a theih tikah anih nih, Hi zawtnak hi thihnak caah a si lo, Pathian sunparnak ca tu ah a si i cu thawng cun Pathian Fapa zong nih sunparnak a hmuh nakhnga caah a si, tiah a ti. Jesuh nih Martha, a naunu le Lazarus kha a dawt hna. Cucaah Jesuh nih Lazarus a zaw ti kha a theih tikah a umnak hmun ah cun nihnih a caam ta. Cu hnuah a zultu kha a thawh hna i, Judea peng ah va kal ṭhan hna u sih, tiah a ti hna. A zultu hna nih, Rabbi, atu naite tiang Jew mi hna nih lungcheh in an in kawl i cuka ah cun maw na kal ṭhan ko lai? tiah an ti. Jesuh nih cun, Nikhat ah suimilam 12 a um lo mei? Ahohmanh chun i a kal ahcun hi vawlei ceunak kha a hmuh caah a tlu rih lo. Sihmanhsehlaw ahohmanh zan i a kal ahcun amah ah ceunak a um lo caah a tluril ko, tiah a ti. Kha thil vialte a chim dih hnuah annih cu, Kan hawi Lazaras cu aa hngilh cang, sihmanhsehlaw amah va hlauh dingah ka va kal lai, tiah a ti hna. Cu tikah a zultu hna nih cun, Bawipa, aa hngilh ahcun a dam ko lai, tiah an ti. Sihmanhsehlaw Jesuh nih cun Lazaras thihnak kong kha a chim nain annih nih aa hngilhnak kong kha Jesuh nih a chim taktak rua tiah an ruah. Cu tikah Jesuh nih annih cu, Lazaras cu a thi cang. Nan zumh khawh nakhnga cuka i ka rak um lo cu nanmah caah kaa lawm. Sihmanhsehlaw a sinah cun va kal hna u sih, tiah fiang tein a ti hna. Cucaah Didymus tiah an auhmi Thomas nih zultu a hawile kha a thawh hna i, Amah he thiṭi dingin kal ve hna u sih, tiah a ti hna. Cucaah Jesuh cu cuka hmun a ra phanh tikah Lazaras thlan chung i nili a rak um cang kha a hmuh. Bethany cu Jerusalem khua pawngte ah a um i khaan hnih hrawng a hla. An ṭa kong i anmah va hnemh awkah Mary le Martha pawng i a ummi nu hna sinah Jew tampi hna cu an kal. Cu tikah Martha nih Jesuh a ra lio ti kha a theih cangka in a kal i a va don. Sihmanhsehlaw Mary cu inn chungah a ṭhu ko. Cu tikah Martha nih Jesuh cu, Bawipa, hika ah hin rak um law cu ka ṭa hi a thi hnga lo. Sihmanhsehlaw atu hmanh ah hin Pathian na halmi paoh cu Pathian nih aan pek lai ti kha ka hngalh, tiah a ti. Jesuh nih anih cu, Na ṭa cu a tho ṭhan lai, tiah a ti. Martha nih anih cu, Ni minung bik thawhṭhannak ah a tho ṭhan te lai ti cu ka hngalh, tiah a ti. Jesuh nih minu cu, Keimah hi thawhṭhannak le nunnak cu ka si. Keimah a ka zummi cu thi hmanh sehlaw a nung ṭhan lai. Cun ahohmanh a nung i keimah a ka zummi paoh cu zeitikhmanh ah a thi hrimhrim lai lo. Cucu na zum maw? tiah a ti. Martha nih cun, A si, Bawipa, vawlei ah a ra dingmi Pathian Fapa Khrih na si cu kan zumh, tiah a ti. Cun kha thil vialte a chim dih hnuah a kal i a nau Mary kha a thli tein a va auh i, Cawnpiaktu a ra i aan auh, tiah a va ti. Mary nih cucu a theih tikah a tho i khualrang tein a sinah a va kal. Cu lio caan ah cun Jesuh cu khua a phan rih lo. Sihmanhsehlaw Martha he an i tonnak hmun ah cun a rak um ko. Cu tikah Mary a ṭhutpitu Jew mi hna cu an inn chungah an um i Mary khualrang tein leng i a chuah kha an hmuh tikah annih nih an va zulh i thlan i va ṭah awkah a kal tiah an ti. Mary cu Jesuh a umnak hmun kha a va phan. Jesuh kha a hmuh tikah a kehram ah a kun i, Bawipa, nangmah cu hika ah hin rak um law cu ka ṭa hi a thi hnga lo, tiah a ti. Cucaah Jesuh nih Mary a ṭah le amah he a rami Jew mi hna an ṭah kha a hmuh tikah a thlarau in a ngaih a chia i a hrum. Cun anih nih, Khuazei ah dah a ruak cu nan chiah? tiah a ti i annih nih, Bawipa, ra law ra zoh hmanh, tiah an ti. Jesuh cu a ṭap. Cucaah Jew mi hna nih cun, Zohhmanh u, zeitluk in dah Lazaras hi a dawt, tiah an ti. Sihmanhsehlaw an lak i micheu nih, Mitcaw hmanh an mit khua a hmuhter khotu hi pa nih hin Lazaras hi thi loin a tuah kho hnga lo maw? tiah an ti. Lazaras thawhṭhannak. Cu tikah Jesuh cu a lung chungin ngaihchia in a hrum ṭhan i thlan ah cun a va kal. Cu thlan cu lungkua a si caah lung in a kaa cu an khar. Jesuh nih cun, "Lung kha ṭhial tuah u," tiah a ti. A thimipa farnu Martha nih Jesuh cu a thawh i, "Bawipa, atu ah cun a nam cang lai, zeicahtiah a thihnak nili a si cang," tiah a ti. Jesuh nih anih cu, "Na zumh ahcun Pathian sunparnak na hmuh lai, tiah ka rak in ti lo mei kha?" tiah a ti. Cu tikah mithi an chiahnak hmun khan lungkhar cu an thawn. Cun Jesuh cu cunglei zoh in, "Ka Pa, ka aw na ka ngaihpiak tawn caah kaa lawm. Cun ka aw na ka theihpiak zungzal ti kha ka hngalh ko. Sihmanhsehlaw ka pawng i a dir komi hna nih hin nangmah thlahmi ka si kha an zumh khawh nakhnga hihi ka chim," tiah a ti. Hi thil vialte a chim dih hnuah aw thangpi in a au i, "Lazaras, rak chuak tuah!" tiah a ti. Cun mithipa cu a kut a ke ruakzualnak puan tuam buin le a hmaipuan huh buin a hung chuak. Jesuh nih annih cu, "Phoih u law zalong tein kal seh," tiah a ti hna. Cu tikah Mary sinah a kalmi Jew mi tampi hna nih Jesuh tuahmi kha an hmuh tikah amah kha an zumh. Sihmanhsehlaw an lak i mi cheukhat hna cu Farasi mi hna sinah an va kal i Jesuh nih a tuahmi kha an va chimh hna. Cu tikah tlangbawi ngan hna le Farasi mi hna nih Sanhedrin kha an pumh hna i, "Zeitindah kan tuah lai? Zeicahtiah hi pa nih hin hmelchunhnak tampi a tuah. Hitihin kan umter ko ahcun mi vialte nih amah kha an zumh lai. Cun Rom mi hna kha an ra lai i kan ram le kan miphun vialte an kan lak dih lai," tiah an ti. Cun anmah lak i pakhat, cu kum i tlangbawi sang a ṭuanmi Kaiafas nih annih cu a thawh hna i, Zeihmanh an hngal hrimhrim lo hi ta. Miphun ningin a rawh nakhnga lo mi zapi ca i mi pakhat thih cu kan caah a ṭha deuh ti hmanh nan ruat lo, tiah a ti hna. Cucu amah lungchuak in a chimmi a si lo. Sihmanhsehlaw cu kum i tlangbawi sang a si bantukin miphun aiawh in Jesuh a thih lainak kong kha a phuanmi a si. Jesuh cu Jew miphun hna ca lawngah si loin aa ṭhek dihmi Pathian fale vialte pakhat i a pumh hna nakhnga caah a thih lainak kong kha a chimchungmi a si. Cucaah cu ni thawk cun Jesuh thahnak ding khua an khang. Cucaah Jesuh cu langhngan in Jew mi hna lakah a chawkvak ti lo. Sihmanhsehlaw cuka hmun cun ramlak pawng i a ummi Efraim khua ah a kal i cuka ah cun a zultu hna he an va um. Cun Jew mi hna Lanhtak Puai cu a nai cang i Lanhtak Puai hlan i i thianh chung awkah khuate lei in mi tampi kha Jerusalem ah an hung kal. Cu tikah annih nih Jesuh kha an kawl i ṭempal chung i an dir lioah, "Zeitindah nan ruah? Puai ah hin a ra ve ko hnga lo maw?" tiah anmah le anmah kha an i ceih. Tlangbawi ngan hna le Farasi mi hna nih Jesuh cu an tlaih khawh nakhnga a umnak a hngalmi paoh nih nan chim lai tiah nawl an pek hna. Dal 12nak. Mary nih Bethany ah Jesuh zihmui a toih. Cu tikah Lanhtak Puai lai niruk ah Jesuh cu mithi hna sinin a thawhtermi Lazaras umnak Bethany khua ah a kal. Cuka ah cun zanriah an serpiak i Martha nih khan a bultawl. Sihmanhsehlaw Lazaras cu amah he cabuai a dummi hna lak i pakhat kha a si. Cu tikah Mary nih a man a fak ngaingaimi nard zihmui zeihmanh cawh lomi litra khat kha aa lak i Jesuh ke kha a thuh i a ke kha a sam in a hnawhpiak. Cun inn cu zihmui rimthaw in a khat. Sihmanhsehlaw a zultu hna lak i pakhat, amah rawitu ding Simon fapa Judas Iskariot nih, Zeicahdah hi zihmui hi denari 300 ah zuar in mi sifak tu kha a pek deuh hna lo, tiah a ti. Hiti i a chim cu sifak mi hna zawn a ruah caah si loin mifir a si i phaisa bawm a kenmi chungah an thlakmi kha a lak tawn ca tu ah a si. Sihmanhsehlaw Jesuh nih, "Hi nu hi hnahnawh hlah u, an ka vui lai ni caah zihmui aa chiah a si ko. Zeicahtiah misifak cu nan sinah an um zungzal ko, sihmanhsehlaw kei cu nan sinah ka um zungzal lai lo," tiah a ti. Cucaah cuka i Jesuh a um kha Jew mibu nganpi nih an hngalh i an va kal. Jesuh a um ca lawngah si loin mithi hna lakin a thawhtermi Lazaras hmuh duh zongah a si. Sihmanhsehlaw tlangbawi ngan hna nih Lazaras zong an thah khawh ve nakding khua an khang. Zeicahtiah Lazaras ruangah Jew mi tampi hna cu an i thleng i Jesuh kha an zumh. Jesuh teinak he Jerusalem ah a lut. A thaizing i puai ah a rami mibu nganpi nih Jesuh Jerusalem ah a ra lio ti kha an theih tikah tumhnah kha an i lak i amah don awkah an va kal i, "Hosanna! Bawipa min in a rami Israel siangpahrang cu thangṭhat si ko seh," tiah an au. Cu tikah Jesuh nih laa fanote kha a hmuh i aa cit. Cucu Cathiang nih, "Zion fanu, ṭih hlah! Zohhmanh, na siangpahrang cu a ra lio, laa fanote aa cit," tiah a rak chim bantukte khan a si. A zultu vialte hna nih kha thil kha a hmasa ahcun an rak hngalfiang lo. Sihmanhsehlaw Jesuh cu sunparnak pek a si tikah Cathiang nih kha thil vialte a rak chimmi kha amah kong a si caah le cu vialte thil a cung i an tuahmi a si kha an lung ah a hung pem. Cucaah Lazaras kha thlan chung khan a auh i mithi hna lakin a thawhter lioah a sinah a rak ummi mibu nih cu kong cu tehte an khaan. Cucaah mibu nih hi hmelchunhnak hi amah nih a tuah ti an theih caah an va ton. Cucaah Farasi mi hna nih anmah le anmah kha, Zeihmanh nan tuah khawhmi a um lo hi nan hmu maw? Zohhmanh, amah hnu in vawleipi nih a zulh cang, tiah an i ti. Jesuh nih a thih lainak a chim chung. Cun puai i Pathian biak awkah a rami hna lakah khan Grik mi tlawmpal zong an i tel ve. Cu tikah Galilee peng Bethsaida khuami Filip sinah khan an kal i, Bawipa Jesuh hmuh kan duh ko, tiah an va nawl. Filip cu a kal i Andru kha a chimh. Cun Andru le Filip nih cun Jesuh kha an va chimh ṭhan. Sihmanhsehlaw Jesuh nih annih cu, Mi Fapa hi sunparter a si lai caan cu a phan ko cang. Biangaite in, biangaite in kaan chimh hna, changvut cu vawlei ah a tlak i a thih ta lo ahcun amah lawngin a hmun ko. Sihmanhsehlaw a thih ahcun theifang tampi a chuahter. A nunnak a dawmi nih cun a nunnak kha a sung lai i hi vawlei ah a nunnak a huami nih cun a nunnak kha zungzal nunnak caah a kilven lai. Mi zeihmanh keimah a ka rianmi cu ka zul ko seh. Cun keimah ka umnak ah a ka riantu cu a um ve lai. Mi zeihmanh keimah a ka rianmi cu ka Pa nih upatnak kha a pek hna lai. Atu cu ka lungre a thei i zeidah ka chim lai? Ka Pa, hi caan chung hin ka khamh tiah ka ti hnga maw? Sihmanhsehlaw hi caan caah pei ka ratnak cu a si cu. Ka Pa, na min cu sunparnak pe ko, tiah a ti. Cu tikah van in aw pakhat a rung thang i, Ka min cu sunparnak ka pek cang i ka pek ṭhan ko lai, tiah a ti. Cuka i a dirmi mibu nih cu aw cu an theih i, Khuari a tur, an ti. Midang nih, Vanmi nih an rung chawnh, tiah an ti. Jesuh nih annih cu, Hi aw hi keimah caah a si lo, nanmah ca tu ah a rung thangmi a si. Atu cu hi vawlei biaceihnak caan a si i hi vawlei uktu kha atu ah hlonh a si cang lai. Cun keimah hi vawlei in hler ka si ahcun mi vialte kha ka sinah ka hnuh dih hna lai, tiah a leh hna. Hiti i a chim tikah zei bantuk thihnak in dah a thih lai kha a langhter. Mibu nih anih cu, Khrih cu a zungzal in a hmun lai tiah phungbia in kan theih. Zeitindah Mi Fapa cu an hler hrimhrim awk a si tiah na ti? Ahodah Mi Fapa cu a si kun? tiah an ti. Cu tikah Jesuh nih annih cu, Caan tlawmpal te chung lawng nan sinah ceunak a um lai. Ceunak nan ngeih lio te ah hin muihnak nih an khuh hna nakhnga lo ceunak chungah kal u. Mui lak i a kalmi nih cun khuazei i a kal kha a hngal lo. Ceunak nan ngeih lio te ah hin ceunak fale nan si khawh nakhnga ceunak cu zum ko u, tiah a ti hna. Jesuh nih cu thil a chim dih tikah cu hmun cun a kal i an sin khan aa thup. Mi tampi nih an zum lo. An hmaiah hmelchunhnak tampi a tuah ko nain annih nih amah cu an zum hlei lo. Cu nih cun profet Isaiah nih, Bawipa, aho nih dah kan bia cu a zumh? Aho sinah dah Bawipa kut ṭhawnnak cu langhter a si? tiah a rak ṭialmi kha a tlinter. Cucaah annih nih an zum kho lo, zeicahtiah Isaiah nih an mit in an hmu i an lung in an hngalhfian i cuticun ka damter hna nakhnga dingah an i mer nakhnga lo an mit kha a cawtter hna i an lung kha a hahter hna, tiah a chim ṭhan. Isaiah nih Bawipa sunparnak kha a hmuh tikah anih nih kha thil vialte kha a rak chim hna i amah kong kha a rak phuan. Sihmanhsehlaw uktu hna lak hmanh in mi tampi nih amah cu an zumh. Asinain Farasi mi hna nih sinakok in an kan chuah sual lai ti an phan caah an phuang ngam lo. Zeicahtiah minung sinin thangṭhatnak cu Pathian sinin thangṭhatnak in an duh deuh. Cutikah Jesuh cu thangpi in a au i, Keimah a ka zummi cu keimah a ka zumh a si lo, a ka thlahtu a zumh kha a si. Cun keimah a ka hmumi nih cun a ka thlahtu kha a hmuh a si. Hi vawlei cungah ceunak bantukin ka ratnak cu keimah a ka zummi paoh muihnak chungah an tan ti nakhnga lo caah a si. Cun ahohmanh ka bia kha a thei i a zum lomi cu a bia ka ceih lai lo, zeicahtiah vawlei biaceih awkah ka ra lo, vawlei khamh awk tu ah ka ra. Keimah kha a ka hlaw i ka bia a cohlang lomi nih cun biaceihtu kha a ngeih ko. Ka chimmi bia nih khan ni hmanung bik ah amah cu bia a ceih te ko lai. Zeicahtiah keimah nawl in bia ka chim lo, a ka thlahtu Pa nih zeidah ka chim lai le ka rel laimi kongah nawl a ka pek. A nawlbia cu zungzal nunnak a si kha ka hngalh. Cucaah ka chimmi paoh hi Pa nih a ka chimh ning tein ka chimmi a si, tiah a ti. Dal 13-nak. Jesuh nih a zultu ke a ṭawl hna. Lanhtak Puai hlanah Jesuh nih hi vawlei kaltak in Pa sin i a kal lai caan kha a phan cang ti kha a hngalh. Vawlei i a ummi a mi hna kha a dawt hna i a dongh tiangin a dawt hna. Cun zanriah an ei tikah Diabol nih Simon fapa Judas Iskariot lung chungah amah rawi dingin ruahnak a rak khumh cang. Jesuh nih cun zeizong vialte kha Pa nih a kut chungah a pek le Pathian sinin a rat i Pathian sinah a kal lai kha a hngalh. Zanriah an ei dih tikah cabuai khan a tho i a angkileng kha aa phoih. Hmaihnawhnak kha a lak i a tai ah aa menh. Cun khengpi chungah ti kha a thlet i zultu hna ke kha a ṭawl i a tai i aa menhmi hmaihnawhnak khan a hnawh hna. Simon Peter sin a phanh tikah Peter nih, "Bawipa, ka ke maw na ka ṭawl lai?" tiah a ti. Jesuh nih anih cu, "Zei ka tuah hi atu ah cun na hngal lo, sihmanhsehlaw a hnuah cun na hngalh te ko lai," tiah a leh. Peter nih anih cu, "Zeitikhmanh ah ka ke cu na ka ṭawl bal hnga lo," tiah a ti i Jesuh nih cun, "Kaan ṭawl lo ahcun keimah he pehtlaihnak na ngei hnga lo," tiah a leh. Simon Peter nih cun, "Bawipa, ka ke lawng si loin ka kut le ka lu zong," tiah a ti. Jesuh nih anih cu, "Aa kholh dih cangmi cu ke dah ti lo ṭawl a hau ti lo. Zeicahtiah a pumpuluk in a thiang dih cang. Cun nannih cu nan thiang dih cang, sihmanhsehlaw nan dihlak nan si lo," tiah a ti. Zeicahtiah aho nih dah a ka rawi lai ti kha a hngalh caah nan dihlak in nan thiang lo tiah a tinak cu a si. Cun an ke kha a ṭawl dih hna tikah a angki kha aa hruk i a ṭhu ṭhan. Annih cu a thawh hna i, "Nan sinah ka tuahmi hi nan hngal maw? Nannih nih cawnpiaktu tiin le Bawipa tiah nan ka auh i cucu ka si taktak caah nan ka timi cu a hmaan ko. Cun nan Bawipa le cawnpiaktu a simi keimah nih nan ke kaan ṭawlpiak hna ahcun nannih zong pakhat le pakhat nan ke nan i ṭawlpiak ve awk a si. Zeicahtiah keimah nih nan cung i ka tuah bantukin nan tuah ve nakhnga i zohchunh awk kan pek hna. Biangaite in biangaite in kaan chimh hna, sal cu a bawipa nakin a ngan deuh bal lo bantukin thlahmi cu thlahtu nakin a ngan deuh bal lo. Hi vialte hi nan hngalh hna i nan tuah hna ahcun milunglawm nan si. Jesuh nih rawi a si lainak kha a chim chung. Nan dihlak kong hi ka chim duhmi a si lo. Ka thimmi cu ka hngalh ko hna. Sihmanhsehlaw Cathiang nih keimah he chang a eiṭimi nih keimah ralchanh in a kedil a hler lai tiah a timi a tlin khawh nakhnga caah a si. Cucu a tlin hlanah atu ah kan chimh chung hna, zeicahtiah cucu a tlin tikah keimah hi amah ka si ti nan ka zumh khawh nakhnga caah a si. Biangaite in, biangaite in kan chimh hna, ka thlahmi paoh a cohlangtu cu keimah a ka cohlan kha a si i keimah a ka cohlangtu cu a ka thlahtu a cohlan kha a si, tiah a ti. Jesuh nih cu vialte a chim dih tikah Thlarau in a lungre a thei i anih nih, Biangaite in, biangaite in kaan chimh hna, nanmah lak i pakhat nih a ka rawi lai, tiah a theihter hna i a chimh hna. Cutikah a zultu hna kha pakhat le pakhat an i zoh i, Aho kong dah a chimmi hi a si hnga? tiah an khuaruah a har. Jesuh nih zultu hna lak i a dawtmi pakhat cu Jesuh ṭang hngauh in a ṭhu. Cucaah aho kong dah a chimmi hi a si hnga tiin Jesuh halter duh ah Simon Peter nih a sinah hngalhthiamnak a hei tuah. Cucaah Jesuh ṭang hngauh buin anih nih, Bawipa, ahodah amah cu a si? tiah a ti. Jesuh nih kheng chungah changcheu ka hnim lai i ka pek laimi kha amah cu a si, tiah a ti. Cun Jesuh nih chang cu a hnim i Simon fapa Judas Iskariot kha a pek. Cun Judas nih changcheu kha a lak dih hnuah Satan kha a chungah a lut. Cu tikah Jesuh nih anih cu, Na tuah dingmi kha khualrang tein tuah ko, tiah a ti. Sihmanhsehlaw zeiruangah dah Jesuh nih hitihin a chimh ti kha cabuai i a ṭhumi hna lakin ahohmanh nih an hngal lo. Cucaah a cheu nih cun Judas cu tangka bawm kengtu a si caah Jesuh nih puai ca i kan herhmi thil va caw a ti asiloah misifak hna thil pek a fial rua tiah an ruah. Judas nih changreu a lak dih in khualeng ah a chuak colh. Cucu zan a si. Pakhat le pakhat i daw u. Judas khualeng i a chuah hnuah Jesuh nih atu cu Mi Fapa hi sunparter a si cang i amah ah cun Pathian zong sunparter a si cang. Pathian cu amah ah sunparter a si ahcun Pathian nih amah ah Mi Fapa zong a sunparter ve lai i a sunparter colh ko lai. Ka fale hna, nan sinah caan tlawmpalte chung lawng ka um cang lai. Nan ka kawl lai, cun Jew mi hna kha ka kalnak hmun ah nan ra kho lai lo tiah ka rak ti hna bantukin atu ah kaan ti ve hna. Nawlbia thar kaan pek hna. Pakhat le pakhat i daw u. Keimah nih kaan dawt hna bantukin nannih zong pakhat le pakhat i daw ve u. Cuticun pakhat le pakhat nan i dawt ahcun mi vialte nih ka zultu nan si kha an in hngalh hna lai, tiah a ti. Peter nih a hlawt lainak kha Jesuh nih a chimchung. Simon Peter nih, Bawipa, khuazei ah dah na kal lai? tiah a ti i Jesuh nih, Atu ahcun ka kalnak hmun ah cun na ka zul kho rih lai lo, sihmanhsehlaw a hnu ah cun na ka zulh te ko lai, tiah a leh. Peter nih cun, Bawipa, zeicahdah atu ahcun kan zulh khawh lai lo? Ka nunnak cu nangmah ruangah cun ka pek ko lai, tiah a ti. Jesuh nih anih cu, Keimah ruangah cun na nunnak cu na pek hnga maw? Biangai tein, biangai tein kan chimh, ar a khuan hlan hrimhrim ah voithum tiang na ka hlawt lai, tiah a leh. Dal 14nak. Nan caah hmunremh ah ka kal lai. Nan lungre thei hlah seh, Pathian kha zum u law keimah zong kha ka zum ve u. Ka Pa inn ah umnak hmun tampi a um. Cucu rak um hlah sehlaw ka rak in chimh cang hna hnga. Nan ca i hmun timhtuah awkah ka kal lai. Cun nan ca i hmun timhtuah awkah ka kal ahcun ka ra ṭhan lai i ka umnak ah nannih zong nan um ve nakhnga keimah sinah kan lak hna lai. Cun khuazei ah ka kal kha nan hngalh i a lam zong kha nan hngalh, tiah a ti hna. Jesuh cu Pa sin kalnak lam a si. Thomas nih Bawipa, khuazei i na kal lai cu kan hngalh ṭung lo. Zeitindah cu lam cu kan hngalh khawh lai? tiah a ti. Jesuh nih anih cu, Keimah hi lam, biatak le nunnak cu ka si. Ahohmanh keimah sin lo cun Pa sinah an kal kho lai lo. Keimah hi rak ka hngal cang u law ka Pa zong kha nan rak hngalh ve ko hnga. Cun atu thawk cun amah cu nan hngalh cang i nan hmuh cang, tiah a ti. Cun Filip nih anih cu, Bawipa, Pa cu kan hmuhsak law cucu kannih caah cun a za ko hnga, tiah a ti. Jesuh nih anih cu, Filip, nan sinah hi tluk caan sau kaan umpi cang hna i maw na ka hngalh rih lo? Keimah a ka hmu cangmi nih cun Pa kha a hmuh cang. Zeitindah Pa cu kan hmuhsak, na ti? Keimah cu Pa chungah ka um i Pa cu keimah chungah a um ti cu nan zumh a si lo maw? Nan sinah ka chimmi bia hna hi keimah nawl in ka chimmi an si lo. Sihmanhsehlaw ka chungah a ummi Pa nih a ṭuanmi rian a si. Keimah cu Pa chungah ka um i Pa cu keimah chungah a um kha ka zum u. Asiloah ka tuahmi rian ruang tal ah ka zum u. Biangai tein, biangai tein kaan chimh hna. Keimah a ka zummi nih cun ka tuahmi rian kha a tuah khawh ve hna lai. Pa sin i ka kal caah kha hna nakin a ngan deuhmi rian hmanh a tuah khawh rih hna lai. Cun Pa cu Fapa ah sunparter a si nakhnga ka min in nan halmi paoh cu ka tuah lai. Zei thil paoh ka min in nan ka hal ahcun ka tuah lai. Thiang Thlarau rat lainak. Nan ka dawt ahcun ka nawlbia kha zul hna u. Cun Pa kha ka nawl lai i nan sinah a zungzal um dingin bawmtu dang kha aan pek hna lai. Bawmtu cu biatak thlarau kha a si. Vawlei nih amah cu a hmu lo i a hngalh lo caah a cohlang kho lo. Sihmanhsehlaw amah cu nan sinah a um i nan chungah a um lai caah nannih nih cun amah cu nan hngalh lai. Ngakṭah bantukin kaan kaltak hna lai lo. Nan sinah ka ra ko lai. A rauh hlanah vawlei nih hin a ka hmu ti lai lo. Sihmanhsehlaw nannih nih cun nan ka hmuh ko lai. Ka nun caah nannih zong nan nung ve lai. Cu ni ah cun keimah cu ka Pa chungah ka um lai i nannih zong ka chungah nan um i kei zong nan chung i ka um kha nan hngalh te lai. Ka nawlbia kha a cohlang i a zulmi cu a ka dawmi a si. Cun keimah a ka dawmi cu ka Pa zong nih a dawt lai. Cun keimah zong nih ka dawt ve lai i a sinah kaa phuang lai, tiah a ti. Iskariot a si lomi Judas nih anih cu, Bawipa, zeitindah vawlei sin tu ah si loin kan sinah cun nangmah le nangmah cu naa phuan lai, tiah a ti. Jesuh nih cun, Ahohmanh nih keimah a ka dawt ahcun ka bia kha a ngaih lai. Cun ka Pa zong nih a dawt ve lai. Cun a sinah kan ra lai i a sinah umhmun kan khuar lai. A ka daw lomi nih cun ka bia kha an ngai hna lo. Cun nan theihmi hi keimah bia a si lo, a ka thlahtu Pa bia a si. Nan sin i ka um liote ah hi thil vialte hi nannih cu kaan chimh hna. Sihmanhsehlaw Pa nih ka min in a run thlah laimi bawmtu Thlarau Thiang nih cun zeizong vialte kha aan cawnpiak hna lai. Cun nan sin i ka rak chimmi thil vialte kha aan hngalhter ṭhan hna lai. Daihnak kaan chiahtak hna, keimah daihnak kaan pek hna. Vawlei nih daihnak a pek bantukin kei nih cun kaan pe hna lo. Nan lungre thei hlah seh, a ṭih zong ṭih hlah u. Ka kal lai i nan sinah ka ra ṭhan lai, kaan ti hna kha nan theih. Nan ka dawt ahcun Pa sinah ka kal lai, ka ti caah nan i lawm ko lai. Zeicahtiah ka Pa cu keimah nakin a ngan deuh. Cun cucu a phanh taktak tikah nannih nih nan zumh khawh nakhnga hihi a phanh hlanin kaan chimh chung hna. Nan sinah bia tampi ka chim ti lai lo, zeicahtiah hi vawlei uktu hi a ra lio, cun ka cungah nawlngeihnak ngeihmi zeihmanh a ngei lo. Sihmanhsehlaw Pa ka dawt hi vawlei nih a hngalh khawh nakhnga Pa nih nawl a ka pek bantukin ka tuah hi a si. Tho u, hika hin kal hna u sih. Dal 15nak. Jesuh mitsur ruang taktak. Keimah hi mitsur ruang taktak cu ka si i dum tuahtu cu ka Pa a si. Keimah ah thei a tlai lomi nge paohpaoh kha a lak dih hna i thei a tlaimi nge nih tam chinchin in thei a tlai nakhnga a nge kha a riam hna. Nan sin i ka chimmi bia thawngin nannih cu nan thiang cang. Keimah ah hin hmun u law kei zong nanmah ah ka hmun ve lai. A nge cu mitsur ruang i a hmunh lo ahcun amah tein thei a tlai khawh lo bantukin nannih zong keimah i nan hmunh lo ahcun thei nan tlai kho lai lo. Keimah hi mitsur ruang taktak cu ka si, nannih cu a nge nan si. Ahohmanh keimah ah a hmun i kei zong amah i ka hmunh ahcun thei tampi a tlai lai. Zeicahtiah keimah lo cun zeihmanh nan tuah kho lo. Mi zeihmanh keimah i a hmunh lo ahcun mitsur nge bantukin hlonh a si i a car ko. Cun an khawmh i mei ah an poih hna i an kangh dih. Keimah ah nan hmunh i ka bia kha nanmah i a hmunh ahcun nan duhmi paoh kha nan ka hal lai i tuahpiak nan si lai. Thei tampi nan tlainak thawngin ka Pa cu sunparter a si i cuticun nannih cu a ka zultu nan si lai. Ka Pa nih a ka dawt bantukin nannih zong kaan dawt ve hna. Ka dawtnak chungah cun hmun ko u. Ka Pa nawlbia kha ka zulh hna i a dawtnak chungah ka hmunh ve bantukin ka nawlbia kha nan zulh ahcun ka dawtnak chungah nannih zong nan hmun ve lai. Kaa lawmhnak kha nan chung i a hmunh i nan i lawmhnak a tlin khawh nakhnga hi thil vialte hi kaan chimh hna. Ka nawlbia cu hihi a si: Keimah nih kan dawt hna bantukin pakhat le pakhat i daw ve u. Mi pakhat nih a nunnak kha a hawile ca i a pek sianmi nakin a ngan deuhmi dawtnak ahohmanh nih an ngei kho lo. Nawl kaan pekmi hna paoh a tuahmi nan si ahcun ka hawile nan si. Nannih cu sal kaan ti ti hna lo, zeicahtiah sal nih cun a bawipa nih zei a tuah kha a hngal lo. Sihmanhsehlaw nannih cu ka hawile tiah kaan ti hna, zeicahtiah ka Pa sinin ka theihmi vialte kha kaan hngalhter hna. Nanmah nih cun nan ka thim lo, sihmanhsehlaw keimah nih kaan thim hna. Cun nan kal lai i thei nan tlai nakhnga le nan theitlai a hmunh khawh nakhnga rian kaan khinh hna. Cucaah ka min in zei thil paoh Pa nan halmi kha aan pek hna lai. Cucaah nawl kan pekmi hna cu hihi a si: pakhat le pakhat i daw u. Vawlei nih aan huat hna lai. Vawlei nih aan huat hna ahcun nanmah aan huat hna hlanah keimah hi a rak ka huat cang ti kha hngal ko u. Vawlei ta rak si u law vawlei nih cun amah ta cu a dawt ko hna hnga. Sihmanhsehlaw nannih cu vawlei ta nan si lo i vawlei in kaan thim cang hna caah vawlei nih aan huat hna. Sal cu a bawipa nakin a ngan deuh bal lo, tiah ka rak in chimhmi hna kha i cinken u. Keimah kha an ka hrem ahcun nannih zong an in hrem ve ko hna lai. Ka bia an ngaih ahcun nan bia zong kha an ngaih ve ko lai. Sihmanhsehlaw ka min ruangah hi vialte thil hi nan cungah an tuah ko lai, zeicahtiah a ka thlahtu kha an hngal lo. An sinah ra in bia rak chim cang hlah ning law sualnak an ngei hnga lo. Sihmanhsehlaw atu ah cun an sualnak caah silhnalhnak zeihmanh an ngei lo. Keimah a ka huami paoh nih cun ka Pa zong kha a huat ve. An lakah ahohmanh nih an rak tuah lomi rian kha rak tuah hlah ning law sualnak an rak ngei hnga lo. Sihmanhsehlaw atu ah cun keimah le ka Pa cu an kan hmuh cang i a huat zong an kan huat cang. An phungbia chungah annih nih zeiruang lo ah an ka huat tiah a rak i ṭialmi a tlin khawh nakhnga annih nih an ka huat. Sihmanhsehlaw Pa sinin a chuakmi bawmtu biatak thlarau, Pa sinin nan sin i ka run thlah laimi, a rat tikah keimah kong kha tehte a khaan te lai. A hramthawk tein ka sinah a ummi nan si caah nannih zong ka tehte nan si ve lai. Dal 16nak. Nan tluk sual nakhnga lo hi vialte hi kaan chimh hna. Sinakok khan an in chuah hna lai. Cun nanmah aan thattu hna paoh nih Pathian rian kan ṭuan tiah an i ruah lai caan kha a ra lio. Pa siseh, keimah siseh an kan hngalh lo caah hi vialte hi nan cungah an tuah ko lai. Cu caan cu a phanh tikah hihi ka rak in chimh cangmi hna a si kha nan i cinken nakhnga hi thil vialte hi kaan chimh hna. Cun keimah nih ka rak in umpi hna caah a hramthawk tein hi vialte thil hi ka rak in chim hna lo. Thlarau Thiang rianṭuannak. Sihmanhsehlaw atu cu a ka thlahtu pa sinah ka kal cang lai. Cun ahohmanh nih khuazei ah dah na kal lai tiah nan ka hal lo. Sihmanhsehlaw hi vialte thil hi kaan chimh hna caah nan thinlung kha ngaihchiatnak in a khat. Sihmanhsehlaw biatak kaan chimh hna, ka kal lai hi nan caah a ṭha deuh. Zeicahtiah ka kal lo ahcun nan sinah bawmtu a ra lai lo. Sihmanhsehlaw ka kal ahcun nan sinah amah cu ka run thlah lai. Amah a rat tikah cun sualnak, dinfelnak le biaceihnak kongah vawlei nih a ruahpalhnak kha a hngalhter lai. Keimah an ka zumh lo caah an sualnak kong kha amah nih a hngalhter hna lai. Ka Pa sinah ka kal lai i nannih nih nan ka hmuh ti lai lo caah amah dinfelnak kong kha aan hngalhter hna lai. Hi vawlei uktu kha biaceih a si cang caah biaceihnak kong kha amah nih aan hngalhter hna lai. Nan sinah chim ding tampi ka ngei ko rih, sihmanhsehlaw atu ah cun nan cohlang kho dih hna lai lo. Sihmanhsehlaw biatak thlarau a rat tikah cun biatak vialte chungah aan hruai hna lai, zeicahtiah amah nawl in zeihmanh a chim lai lo. Sihmanhsehlaw a theihmi vialte kha a chim lai i a ra laimi thil kong kha aan chimh hna lai. Amah nih cun a kan sunparter lai, zeicahtiah ka ta a simi kha a lak lai i cucu nan sinah aan thanh hna lai. Pa nih a ngeihmi vialte hna cu keimah ta an si. Cucaah ka ta a simi kha ka sinin amah nih a lak lai i nan sinah aan thanh hna lai, ka tinak cu a si. Ka Pa sin i ka kal lai caah a rauh hlanah nan ka hmu ti lai lo. Cun a rauh hlan lila ah nan ka hmuh ṭhan lai, tiah a ti hna. Ngaihchiatnak cu lawmhnak ah aa thleng lai. Cu tikah a zultu cheukhat hna nih, Ka Pa sin i ka kal lai caah a rauh hlanah nan ka hmu ti lai lo, cun a rauh hlan lila ah nan ka hmuh ṭhan lai, tiah a kan timi hi zeidah a sullam a si hnga tiah anmah lakah pakhat le pakhat an i ceih. Cucaah annih nih, A rauh hlanah a ti tikah zeidah a chim duhmi a si hnga? Kannih nih kan hngal lo, tiah an ti. Cucaah Jesuh nih biahal an ka duh ti kha a hngalh i annih cu, A rauh hlanah nan ka hmu ti lai lo, cun a rauh hlan lila ah nan ka hmuh ṭhan lai, kaan timi hna kongah pakhat le pakhat nan i hal maw? Biangai tein, biangai tein kaan chimh hna, nan ṭap lai i nan ai len lai. Sihmanhsehlaw vawlei cu aa lawm ko lai. Cun ngaihchia in nan um lai, sihmanhsehlaw nan ngaihchiatnak cu lawmhnak ah a cang lai. Nu nih nau a ngeih tikah a ngan a fak, zeicahtiah a caan a phan. Sihmanhsehlaw nau cu a hun hrin tikah a harnak kha a philh dih hna, zeicahtiah hi vawlei ah fa a hung chuah caah aa lawm i a harnak vialte kha a philh dih hna. Cucaah atu ah cun nan ngaih a chia taktak ko. Sihmanhsehlaw kaan hmuh ṭhan hna lai i nan lung aa lawm ko lai. Cun nan i lawmhnak kha ahohmanh nih nan sinin an in lakpiak kho hna lai lo. Cun cu ni ah cun zeihmanh nan ka hal ti lai lo. Biangai tein, biangai tein kaan chimh hna, zei thil paoh ka min in Pa nan halmi kha aan pek hna lai. Atu tiangah cun ka min in zeihmanh nan hal bal lo. Nan i lawmhnak a tlin khawh nakhnga hal u law nan hmuh lai. Jesuh nih vawlei a tei cang. Hi thil vialte hi nan sinah tahchunhnak hmangin kan chimh hna. Sihmanhsehlaw tahchunhnak hmang loin Pa kong fiang tein kan chimh hna lai caan a phan lai. Cu ni ah cun ka min in nan hal lai. Cun nan caah Pa sinah thla kan campiak hna lai ka tinak a si lo. Zeicahtiah Pa hrimhrim nih nannih cu aan dawt hna. Keimah kha nan ka dawt i Pathian sinin ka rat kha nan ka zumh caah aan dawt hna. Pa sinin ka chuak i vawlei ah hin ka ra. Vawlei hi ka kaltak lai i Pa sinah ka kal ṭhan lai, tiah a ti. A zultu hna nih anih cu, Zohhmanh, tahchunhnak hmang loin fiang tein na chim cang. Atu ah cun zeizong vialte na hngalh dih kha kan in hngalh cang i ahohmanh nih biahal kha a herh ti lo. Hi ruangah hin Pathian sinin a rami na si kha kan in zumh cang, tiah an ti. Jesuh nih annih cu, Atu cu nan zumh cang maw? Zohhmanh u, nanmah le nan umnak cio i nan i ṭhek dih lai caan a ra lio i a phan hmanh a phan ko cang. Cu tikah cun keimah lawng in nan ka kaltak lai, sihmanhsehlaw keimah lawng ka si lai lo, zeicahtiah Pa nih a ka umpi ko. Keimah ah daihnak nan ngeih khawh nakhnga hi thil vialte hi kaan chimh hna. Vawlei ah hin harnak nan tong ko lai, sihmanhsehlaw ṭih hlah u, vawlei cu ka tei cang, tiah a ti. Dal 17nak Jesuh thlacamnak. Jesuh nih hi bia a chim dih hnuah van lei kha a zoh i, Ka Pa, a caan a phan cang. Fapa nih aan sunparter nakhnga na Fapa hi sunparter cang. Nangmah nih amah na pekmi vialte hna sinah zungzal nunnak kha a pek khawh hna nakhnga mi vialte cung i nawlngeihnak kha na pek. Cun nangmah lawnglawng Pathian taktak na si le Jesuh Khrih cu na thlahmi a si hngalh hi zungzal nunnak cu a si. Vawleicung ah kaan sunparter cang, tuah ding i rian na ka pekmi zong ka lim cang. Cun maw ka Pa, vawlei a rak um hlanah nangmah he ka rak ngeihmi sunparnak he khan nangmah hrimhrim he hmunkhat ah ka sunparter ko. Vawlei mi hna lak in ka sin i na ka pekmi hna sinah na min cu ka langhter. Annih cu nangmah mi an si. Nangmah nih na ka pek cangmi an si i na bia kha an ngaih. Atu cu keimah na ka pekmi thil vialte hi nangmah sinin a rami an si kha an hngalh cang. Zeicahtiah na ka pekmi bia kha annih cu ka pek hna i annih nih an cohlan. Nangmah sinin a rami ka si kha an hngalh taktak i nangmah thlahmi ka si kha an zumh. Annih cu thla ka campiak hna, vawlei mi hna caah cun thla ka cam lo. Sihmanhsehlaw keimah na ka pekmi hna caah thla ka cam, zeicahtiah annih cu nangmah mi an si. Ka ngeihmi vialte hi nangmah ta an si i na ngeihmi hi keimah ta an si. Cu hna thawng cun sunparnak kha ka co. Atu cu vawlei ah sau ka um ti lai lo. Sihmanhsehlaw hi hna cu vawlei ah an um ko rih lai i kei cu nangmah sinah ka ra lai. A thiangmi ka Pa, kanmah bantukin annih na ka pekmi hna zong pakhat an si khawh ve nakhnga na min in rung kilveng hna. Vawlei i ka rak umpi hna lioah na ka pekmi hna cu na min in ka rak kilven hna. Cun Cathiang nih a chimmi a tlin khawh nakhnga rawhnak fapa dah ti lo cu ka rak kilven hna i rawhnak an phan lo. Sihmanhsehlaw atu cu na sinah ka ra cang lai. Kaa lawmhnak cu an ngeih i anmah ah a tlin khawh nakhnga kha thil vialte kha vawlei ah ka chim. Na bia kha annih cu ka pek cang hna. Keimah cu hi vawlei ta ka si lo bantukin annih zong vawlei ta an si ve lo caah vawlei nih a huat hna. Vawlei cung hin la hna tiah na sinah thla ka cam lo. Sihmanhsehlaw miṭhalopa sinin kilveng hna tiah thla ka cam. Keimah hi vawlei ta ka si lo bantukin annih zong vawlei ta an si ve lo. Na biatak in annih cu run thianter hna. Na bia cu biatak a si. Nangmah nih vawlei ah na ka thlah bantukin kei zong nih annih cu vawlei ah ka thlah hna. Annih zong biatak in thianter an si ve nakhnga anmah ruangah keimah le keimah zong kaa thianter ve. Anmah ca lawngah hin thla ka cam lo, sihmanhsehlaw an bia thawngin keimah a ka zum laimi hna ca zongah thla ka cam. Ka Pa, nang cu keimah chungah na um i kei zong na chungah ka um ve bantukin an dihlak in pakhat an si khawh nakhnga caah siseh, vawlei mi hna nih nangmah thlahmi ka si kha an zumh i kanmah ah pakhat an si khawh ve nakhnga an caah thla ka cam. Kannih cu pakhat kan si bantukin annih zong pakhat an si ve nakhnga na ka pekmi sunparnak kha annih cu ka pek hna. An dihlak tlamtling tein pakhat an si khawh nakhnga caah siseh, nangmah nih na ka thlah i keimah na ka dawt bantukin annih cu na dawt hna kha vawlei mi hna nih an hngalh khawh nakhnga caah siseh, keimah cu an chungah ka um i nangmah cu keimah chungah na um. Ka Pa, ka sinah na ka pekmi vialte hna nih na ka pekmi sunparnak kha an hmuh khawh ve nakhnga ka umnak hmun ah um ve hna seh ti ka duh. Zeicahtiah vawlei na rak ser hlan in nangmah nih na ka dawt cang. A dingfelmi ka Pa, vawlei nih cun aan hngal lo, sihmanhsehlaw kei nih cun kaan hngalh i hi mi hna nih cun nangmah nih na ka thlah kha an hngalh. Nangmah nih na ka dawtmi dawtnak cu an chungah a um i kei zong an chungah ka um khawh ve nakhnga na min cu an sinah ka thanh cang i ka thanh ṭhan rih ko lai, tiah a ti. Dal 18nak. Jesuh an tlaih. Jesuh nih cu bia cu a chim dih tikah khuachung cun a chuak i a zultu hna he Kidron tivarek khattelei ah an va kal. Cuka ah cun dum pakhat a um i dum chungah cun a zultu hna he an lut. Cun leirawitu Judas zong nih cu hmun cu a hngalh ve, zeicahtiah cuka cu Jesuh le a zultu hna an i ton lengmangnak hmun a si. Cu tikah Judas nih cun tlangbawi ngan hna le Farasi mi hna sinin ralkapbu khat le ṭempal cawngtu palik kha aa sawm hna hnuah meifar, meiinn le hriamnam he cu hmun ah cun an va kal. Cucaah Jesuh nih a cungah a tlung dingmi thil vialte hngalh buin annih cu a hei fuh hna i, "Ahodah nan kawl?" tiah a ti hna. Annih nih Nazareth khuami Jesuh tiah an leh i Jesuh nih cun, "Keimah hi ka si," tiah a ti hna. Judas, amah rawitu ding pa zong cu an sinah a dir ko. Cucaah Jesuh nih annih cu, "Keimah hi ka si," tiah a ti hna tikah hnulei ah an i thawn i vawlei ah an tlu. Cu tikah anih nih, "Ahodah nan kawl?" tiah a ti ṭhan hna i annih nih, "Nazareth khuami Jesuh," tiah an ti. Jesuh nih, "Keimah hi ka si tiah pei kaan chimh ko hna cu. Cucaah keimah nan ka kawl ahcun hi midang hna hi cu kalter ko hna u," tiah a ti hna. "Ka sinah na ka pekmi hna chungin pakhat hmanh ka thlau hna lo," tiah a rak chimmi a tlin nakhnga cu bia cu a chim. Cutikah Simon Peter nih aa kenmi a vainam kha aa zuh i tlangbawi sang sinumpa kha a tuk i a orhlei hnakhaw kha a pheh. Cu sinumpa i a min cu Malkhas a si. Cutikah Jesuh nih Peter cu, "Na vainam kha a kawng ah senh tuah. Ka Pa nih a ka pekmi hrai hi din loin maw ka um hnga?" tiah a ti. Tlangbawi sang hmaiah Jesuh an chuahpi. Cucaah ralkapbu hna le ralbawipa le ṭempal cawngtu Jew palik hna nih Jesuh cu an tlaih i an khih. A hmasa bik ah Annas sinah khan an kalpi, zeicahtiah amah cu cukum i tlangbawi sang a ṭuanmi Kaiafas nupipa kha a si. Cun Kaiafas cu Jew mi hna sinah mi zapi ca i mi pakhat thi cu a ṭha deuh tiah ruahnak a rak petu hna kha a si. Peter nih Jesuh a hlawt. Cun Jesuh cu Simon Peter le a dang a zultu pakhat nih an zulh. Cun cu zultu a dang pakhat cu tlangbawi sang he an i hngalh caah Jesuh sinah cun tlangbawi sang inntual chungah a lut ve. Sihmanhsehlaw Peter cu khualeng innka hram ah a dir. Cucaah zultu a dang pakhat tlangbawi sang he aa hngalmi kha lengah a va chuak. Cun kutka cawngtu nu kha a va chimh i Peter kha a chungah a luhpi. Cu tikah kutka cawngtu nute nih Peter cu, "Nangmah zong hi pa zultu na si lo maw?" tiah a ti i anih nih, "Keimah cu ka si lo," tiah a leh. Khua a sih caah sal hna le ṭempal cawngtu palik hna nih meihol an rak kau i dir buin mei an to. Cun Peter zong anmah he cun a dir i mei a to ve. Tlangbawi sang nih Jesuh bia a hal. Tlangbawi sang nih Jesuh cu a zultu hna kong le a cawnpiaknak kong kha a hal. Jesuh nih anih cu, "Vawlei mi hna sinah langhngan in bia ka chim. Jew mi hna an i pumhnak sinakok hna le ṭempal chungah ka cawnpiak zungzal ko hna. Zei thil hmanh a thlithup in ka chim bal lo. Zeicahdah keimah cu na ka hal? Ka chimmi bia a theitu hna kha ta na hal ko hna. Zohhmanh, annih nih zei ka chim kha an hngalh dih ko," tiah a ti. Sihmanhsehlaw anih nih cuti a chim lioah cun a pawngah a dirmi ṭempal cawngtu palik pakhat nih Jesuh cu a zapei in a hun bengh i tlangbawi sang cu hitihin bia na leh ngam ko maw? tiah a ti. Jesuh nih anih cu, Thil ṭhalo ka chim ahcun cu thil ṭhalo ka chimmi caah tehte na si awk a si ko. Sihmanhsehlaw a hmaanmi ka chim ahcun zeicah dah na ka bengh? tiah a leh. Cu tikah Annas nih Jesuh cu an khih buin tlangbawi sang Kaiafas sinah a hei kuat. Peter nih Jesuh a hlawt ṭhan. Cu caan ah cun Simon Peter cu dir buin mei a to. Cucaah annih nih an thawh i, "Nangmah hi a zultu hna lak i pakhat na si ve ko lo maw?" tiah an ti i anih nih, "Kei cu ka si lo," tiah aa pheh. Peter nih a hnakhaw a tanpiakmi pa i a rualchan a simi tlangbawi sang salpa pakhat nih a thawh i, "Nangmah hi dum chungah khan amah he ka rak hmuhmi pa kha na si lo maw?" tiah a ti. Peter nih aa pheh ṭhan i cu cangka cun ar a hung khuang colh. Jesuh cu Pilat hmaiah an chuahpi. Zingkate ah Jesuh cu Kaiafas sin khan Praetorium chungah an kalpi. Lanhtak Puai rawl ei kho loin an i thurter sual nakhnga lo Praetorium chungah cun annih cu an lut lo. Cu tikah Pilat cu an sinah a va chuak i, "Hi pa ralchanh in zei bantuk sual puhnak bia dah an ngeih?" tiah a ti hna. Annih nih, "Hi pa hi ṭhatlonak a tuahmi a si lo ahcun na kut chungah kan in chaan hnga lo," tiah an leh. Cu tikah Pilat nih annih cu, "I kalpi u law nanmah phungbia ning tein bia va ceih ko u," tiah a ti hna. Cucaah Jew mi hna nih anih cu, "Sihmanhsehlaw kannih cu ahohmanh thahnak nawl awnh kan si lo," tiah an ti. Cucu Jesuh nih zei bantuk thihnak in dah a thih te lainak kong a rak chimchungmi a tlin khawh nakhnga caah a si. Cu tikah Pilat cu Praetorium chungah cun a lut ṭhan i Jesuh cu a kawh. Anih nih Jesuh cu, "Jew mi hna siangpahrang cu na si maw?" tiah a ti. Jesuh nih anih cu, "Hihi nangmah ruahnak in maw na chim? Asiloah midang nih dah ka kong hi an in chimh?" tiah a leh. Pilat nih cun, "Keimah cu Jew mi maw ka si? Na miphun hna le tlangbawi ngan hna nih pei nangmah cu ka kut chungah an in chanh ko cu. Zeidah na tuahmi hi a si?" tiah a leh. Jesuh nih, "Ka pennak cu hi vawlei ta a si lo. Ka pennak cu hi vawlei ta hi rak si sehlaw Jew mi hna kut ah chanh ka si nakhnga lo a ka cawngtu hna nih an doh hna hnga. Sihmanhsehlaw ka pennak cu hi vawlei ta a si lo," tiah a leh. Cucaah Pilat nih anih cu, "A si kun ah siangpahrang cu na si maw?" tiah a ti. Jesuh nih, "Na chim bangin keimah cu siangpahrang ka si. Zeicahtiah hi vawlei ka chuah chan le ka rat chan cu biatak ca i tehte si kha a si. Biatak chungah a ummi hna paoh nih cun ka aw kha an theih," tiah a ti. Pilat nih anih cu, "Biatak cu zeidah a si?" tiah a ti. Cucu a chim dih hnuah innleng Jew mi hna sinah a va chuak ṭhan i, "Hi pa cungah hin palhnak zeihmanh ka hmu hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw Lanhtak Puai ah mi pakhat chuahpiak ding phung nan ngei ko. Cucaah Jew mi hna siangpahrang hi thlahpiak nan duh maw?" tiah a ti hna. Cu tikah an dihlak in an au ṭhan i, "Hi pa cu si hlah seh, Barabbas tu kha si ko seh," tiah an ti. Barabbas cu damiah a si. Dal 19nak. Jesuh khenhchih awkah an kalpi. Cu tikah Pilat nih Jesuh cu a kalpi i a tuk. Cun ralkap hna nih hling in an phiarmi bawi luchin kha a lu ah an chinh i angki fual sendung kha an hruk. Cu tikah Jew mi hna siangpahrang salam kan in pek, an ti i an kut in an bengh. Cun Pilat cu a va chuak ṭhan i, "Zohhmanh u, hi pa cungah hin sualnak zeihmanh ka hmuh lo hi nan hngalh khawh nakhnga nan sinah ka chuahpi, tiah a ti hna. Cutikah Jesuh cu hling luchin in le angki fual sendung hruk buin leng ah cun a ra chuak. Pilat nih annih cu, "Zohhmanh u, hi pa hi," tiah a ti. Tlangbawi ngan hna le ṭempal cawngtu palik hna nih an hmuh tikah an au i, "Khenhchih ko, khenhchih ko," tiah an ti. Pilat nih annih cu, "Nanmah nih i lak u law va khenhchih ko u, zeicahtiah a cungah hin sualnak zeihmanh ka hmu lo," tiah a ti hna. Jew mi hna nih anih cu, "Phungbia kan ngei, kan phungbia ningin cun thih awkah aa tlak, zeicahtiah amah le amah kha Pathian Fapa ah aa ser," tiah an leh. Cucaah Pilat nih cu bia cu a theih tikah a ṭih chinchin. Cun Praetorium chungah a lut ṭhan i Jesuh cu, "Khuazei mi dah na si?" tiah a ti. Sihmanhsehlaw Jesuh nih zeihmanh a let lo. Cutikah Pilat nih anih cu, "Zeicahdah na ka chawnh lo? Nangmah khenhchihnak nawl le nangmah thlahnak nawl ka ngeih hi na hngal lo maw?" tiah a ti. Jesuh nih cun, "Cunglei in pek rak si hlah law keimah ralchanh khawhnak nawl na ngei hnga lo. Cucaah nangmah sin i a ka chantu hi sualnak ngan deuh a ngei," tiah a leh. Cu caan thawk cun Pilat nih Jesuh a chuah khawh nakhnga lam kha a kawl. Sihmanhsehlaw Jew mi hna cu an au i, "Hi pa hi na chuahter a si ahcun Sizar hawi na si lo. Ahohmanh amah le amah siangpahrang i aa sermi cu Sizar ralchanh in bia a chimmi an si," tiah an ti. Cu bia cu Pilat nih a theih tikah Jesuh cu lengah a hei chuahpi i Hebru holh in Gabbatha an timi lungpher biaceihnak ṭhutdan cungah khan a ṭhu. Cun Lanhtak Puai ca i timhtuahnak ni a si i zinglei suimilam 6 hrawngah khin Pilat nih Jew mi hna cu a thawh hna i, "Zohhmanh u, nan siangpahrang hi," tiah a ti hna. Sihmanhsehlaw an au i, "Kalpi ko, kalpi ko, khenhchih ko," tiah an ti. Pilat nih, "Nan siangpahrang hi maw ka khenhchih ko lai?" tiah a ti hna. Tlangbawi ngan hna nih, "Sizar ti lo cu siangpahrang a dang ahohmanh kan ngei lo," tiah an ti. Cu tikah Pilat nih Jesuh cu khenhchih awkah annih cu a chanh hna. Cucaah annih nih Jesuh cu an lak i an kalpi. Jesuh Cross cungah. Cun amah nih a cross kha aa put i Hebru holh in Golgotha luruh hmun an timi ah a kal. Cu hmun ah cun Jesuh cu an khenhchih i amah he cun mi pahnih, khattelei kam ah pakhat, khattelei kam ah pakhat an khenhchih hna. Cun Jesuh cu a laifang ah an khenhchih. Cun Pilat nih biatlang pakhat a ṭial i cross cungah a tar. A ṭialmi biatlang cu Nazareth khuami Jesuh, Jew mi hna Siangpahrang ti a si. Cun Jesuh an khenhchihnak hmun i khuapi in a naihnak hmun a si caah cu biatlang cu Jew mi tampi nih an rel. Cun cucu Hebru, Grik le Latin ca in ṭialmi a si. Cutikah Jew mi tlangbawi ngan hna nih Pilat cu an thawh i, "Jew mi hna siangpahrang ti cun ṭial hlah, sihmanhsehlaw keimah hi Jew mi hna siangpahrang cu ka si, a ti ti tu in ṭial," an ti. Pilat nih cun, "Ka ṭial cangmi cu ka ṭial cangmi a si ko," tiah a leh hna. Ralkap hna nih Jesuh cu an khenhchih dih hnuah a thilpuan kha an lak i ralkap pakhat nih ṭhenkhat cio ting dingin ṭhen li ah an i ṭhen. Cun angki chung kha a tang i cu angki chung cu hliah ngei loin a cungin a tang tiang pakhat in rak tahmi a si. Cucaah hihi cu thlek hlah u sih, camcawh fung tu zuk u sih law aho nih dah a co hnga tiah pakhat le pakhat kha an i ti i cu nih cun Cathiang nih, "Annih nih ka thilpuan kha an i ṭhen i ka angki kha camcawh fung in an zuh," tiah a chimmi kha a tlinter. Cucaah cu thil hna cu ralkap hna nih an tuah. Jesuh cross hram ah cun a nu le a nu nau le Klopas nupi Mary le Mary Magdalene kha an dir. Jesuh nih a nu le a dawtmi a zultu a pawng i an dir kha a hmuh hna tikah Jesuh nih a nu cu, "Minu, na fapa khi zohhmanh," tiah a ti. Cun anih nih a zultu cu, "Zohhmanh na nu khi," tiah a ti i cu caan thawk cun cu a zultu nih cun minu cu a inn ah a ṭinpi. Jesuh thihnak. Cu dih hnu cun Jesuh nih atu cu thil vialte aa lim dih cang ti kha a hngalh i Cathiang a tlin khawh nakhnga, "Ka ti a hal," tiah a ti. Cuka ah cun mitsur zuthor umpi khat a um i mitsur zuthor chungah cun spon kha an hnim i hisop fungpar ah an ṭemchih. Cun a ka ah khan an hun tuh. Jesuh nih mitsur zuthor cu a teh dih hnuah, "Aa lim dih cang," tiah a ti. Cun a lu a khun i a thlarau cu a thlah. Cucu i timhtuahnak ni a si caah, zeicahtiah cu Sabbath ni cu ni pipa a si. Sabbath ni ah an ruak cu cross cung i a tan nakhnga lo an ke khiah i lak dingin Jew mi hna nih Pilat cu an nawl. Cucaah ralkap hna cu an ra i a hmasa deuh pa ke kha an khiah. Cun Jesuh he an khenh chihmi a dang pa i a ke zong kha an khiah ve. Sihmanhsehlaw Jesuh sin i an rat tikah a rak thih cang kha an hmu i a ke kha an khiak lo. Asinain ralkap hna lak i pakhat nih a hnak ah fei in a hun chunh i chikkhatte ah thi le ti kha a chuak. Cucaah hi thil a hmumi nih a hmuhmi kha tehte a khaan i a tehte cu a hmaan. Cun nannih nih nan zumh khawh nakhnga biatak a chim kha amah nih cun a hngalh. Hi thil vialte a cannak cu Cathiang nih, "A ruh pakhat hmanh khiah a si lai lo," tiah a chimmi a tlin khawh nakhnga caah a si. Cun Cathiang chung i hmun dang ah, "Annih nih an chunhmi pa kha an zoh lai," tiah a chim ṭhan. Jesuh ruakvuinak. Cu hnu ah cun Jew mi hna ṭih ah a thli tein Jesuh zultu a simi Arimathea khuami Josef nih Pilat sinah Jesuh ruak laknak nawl kha a hal. Cun Pilat nih cun laknak nawl a pek. Cun a ra i Jesuh ruak cu a lak. Cun a hlanah Jesuh sinah zan i a rak kalmi Nicodemus zong kha a kal ve i myrrh le aloes cawhmi zihmui litra 100 hrawng kha aa put. Jesuh ruak cu an lak i Jew mi hna nih an vui lai i an i timhtuah ning tein zihmui he linen puan in a ruak cu an zual. Jesuh an khenhchihnak hmun ah cun dum pakhat a um i cu dum chungah cun ahohmanh an i vui rih lonak thlan thar pakhat a um. Cucu Jew mi hna timhtuahnak ni a si caah le thlan zong cu a naite caah Jesuh ruak cu cu thlan ah cun an chiah. Dal kulnak. Jesuh thawhṭhannak. Cun zarhkhat chung i ni hmasa bik zingka khuadei hlanah Mary Magdalene cu thlan ah a va kal i thlanlung a rak i thawn kha a hmuh. Cu tikah a tli i Simon Peter le Jesuh nih a dawtmi zultu a dang sinah a va kal i, Bawipa cu thlan chungah an lak i khuazei ah dik an chiah kan hngal lo, tiah a ti hna. Cucaah Peter cu a chuak i zultu a dang he khan thlan ah cun an va kal. An pahnih cun an tli i zultu a dang nih khan Peter cu a hei khanh i thlan a va phan hmasa. Cun a kun i a vun zoh tikah linen puan lawng aa phah kha a hmuh, sihmanhsehlaw a chungah cun a lut lo. Cutikah Simon Peter zong cu amah hnu cun a ra phan ve. Thlan chungah cun a lut i a linen puan aa phah le A lu an mennak puante kha linen puan he hmunkhat ah um loin aa bil i hmun dangte i a um kha a hmuh. Cun thlan a phan hmasami zultu a dang zong kha a chungah cun a lut ve i a hmuh i a zumh. Zeicahtiah Cathiang nih mithi hna lakin thawhter a si lai tiah a timi kha an hngal rih lo. Mary Magdalene sinah Jesuh a lang. Cun zultu hna cu an inn cio ah an ṭin. Sihmanhsehlaw Mary cu thlan lengah a dir i a ṭap. Cun a ṭah pah cun a kun i thlan chung cu a vun zoh. Cun vanmi pahnih puanrang aih in Jesuh ruak an chiahnak ah khan a lu lei ah pakhat, a ke lei ah pakhat an rak ṭhut ko kha a hmuh hna. Cun annih nih, "Minu, zeicahdah na ṭah len ko?" tiah an ti i anih nih, "Ka Bawipa kha an lak i khuazei i an chiah kha ka hngal lo," tiah a ti hna. Cu bia a chim dih cun a hun i mer i cuka i Jesuh a dir ko kha a hmuh. Asinain Jesuh a si kha a hngal lo. Jesuh nih anih cu, "Minu, zeicahdah na ṭah len ko? Ahodah na kawl?" tiah a ti. Anih nih dum cawngtu ah a ruah i, "Bawipa, nangmah nih na lak ahcun na chiahnak hmun kha ka chim law ka va lak ko lai," tiah a ti. Jesuh nih anih cu, "Mary," tiah a auh. Amah lei ah cun aa mer i, "Rabboni," tiah a ti. A sullam cu cawnpiaktu tinak a si. Jesuh nih anih cu, "Ka tlai hlah, zeicahtiah ka Pa sinah ka kai rih lo. Sihmanhsehlaw ka naule sinah khan va kal law, ka Pa le nan Pa, ka Pathian le nan Pathian sinah ka hung kai lai, a ti, tiah va chim hna," tiah a ti. Mary Magdalene cu a kal i Bawipa a hmuhnak le a sinah a chimmi vialte kha a zultu cu a chimh hna. Zultu hna sinah Jesuh a lang. Cu ni zarhkhat chung ni hmasa bik ni zanlei ah zultu hna cu hmunkhat te ah an i pum i Jew mi hna kha an ṭih hna caah innka kha an i kharkhumh. Sihmanhsehlaw Jesuh cu a ra i an laifang ah a dir. "Nan sinah daihnak um ko seh," tiah a ti hna. Cu bia a chim dih tikah a kut le a hnak kha a hmuhsak hna. Cun Bawipa an hmuh tikah zultu hna cu an i lawm tuk hringhran. Jesuh nih annih cu a thawh ṭhan hna i, "Nan cungah daihnak um ko seh. Ka Pa nih a ka thlah bantukin kei zong nih nannih cu kaan thlah ve hna," tiah a ti hna. Cu bia cu a chim dih tikah an cungah a thaw a chuahhnawh hna i annih cu, "Thlarau Thiang co ko u. Ahohmanh an sualnak nan ngaihthiam hna ahcun ngaihthiam an si i ahohmanh an sualnak nan ngaihthiam hna lo ahcun ngaihthiam lo an si ve ko," tiah a ti hna. Thomas nih a zum lo. Sihmanhsehlaw 12 lak i pakhat, Didymus tiah an kawhmi Thomas kha Jesuh a rat lioah an sinah a rak um lo. Cucaah zultu a dang hna nih anih cu, "Bawipa kan hmuh," tiah an ti. Sihmanhsehlaw Thomas nih a kut ah thir hmaneh ka hmuh i a kut thir hmaneh chung i ka kutdong kha hrolh in a hnak hmaneh chungah ka kutdong ka hrolh lo ahcun ka zum kho hrimhrim lai lo, tiah a ti. Cun niriat hnuah a zultu hna cu inn chungah an i pum ṭhan i Thomas zong cu an sinah a um ve. Innka an khar ko nain Jesuh cu an sinah a ra phan i an laifang ah a dir i, "Nan cungah daihnak um ko seh," tiah a ti hna. Cun Thomas cu a thawh i, "Na kutdong in rak tawng law ka kut hi zoh tuah. Cun na kut cu samh law ka hnak ah hrolh tuah. Zum loin um ti hlah, sihmanhsehlaw zum cang ko," tiah a ti. Cun Thomas nih anih cu a leh i, "Ka Bawipa le ka Pathian," tiah a ti. Jesuh nih anih cu, "Thomas, na ka hmuh caah na zumh. Hmuh loin a zummi hna cu milunglawm an si," tiah a ti. Hi cauk nih aa tinhmi. Hi cauk chungah ṭial lomi hmelchunhnak a dang tampi Jesuh nih a zultu hna hmaiah a tuahmi an um rih. Sihmanhsehlaw Jesuh cu Khrih, Pathian Fapa a si kha nan zumh khawh nakhnga caah le nan zumh tikah a min in nunnak nan ngeih khawh nakhnga caah hi hmelchunhnak kong hi ka ṭial hna. Dal 20 le dal khatnak. Galilee ah Jesuh a lang. Cu hnu ah cun Jesuh cu Tiberia rili kam ah a zultu hna sinah aa lang ṭhan i aa langh ning cu hitihin a si: Simon Peter, Didymus tiah an kawhmi Thomas, Galilee peng Kana khuami Nathanael, Zebedi fapale hna le zultu a dang pahnih hna cu hmunkhat ah an um. Simon Peter nih annih cu a thawh hna i, "Ngatlaih ah ka kal lai," tiah a ti hna. Annih nih, "Kanmah zong na sinah kan kal ve lai," tiah an ti. An chuak i lawng chungah an lut colh. Cun cu zan cu zeihmanh an tlai lo. Zinglei a hun si tikah Jesuh cu rilikam ah khan a dir ko. Asinain zultu hna nih Jesuh a si kha an hngal lo. Cucaah Jesuh nih annih cu, "Fale hna, rawl zeital nan ngei maw?" tiah a ti hna i annih nih, "Kan ngei lo," tiah an leh. Cun annih cu a thawh hna i, "Sur kha lawng orhlei kam ah khan hei chep u law nga nan hmuh ko lai," tiah a ti hna. Sur cu an hei cheh i nga tam tuk an tlaih caah sur cu an hnuk kho lo. Cucaah Jesuh nih a dawtmi zultu nih Peter cu a thawh i, "Amah hi Bawipa cu a si," tiah a ti. Simon Peter nih amah cu Bawipa a si kha a hngalh tikah a angkileng kha aa hruk i zeicahtiah a angkileng kha aa phoih, rili chungah a zuang. Sihmanhsehlaw zultu a dang hna cu tikam in pe 300 a hlatnak ah an um i nga he an sur hnuh pah in lawng fate in an ra. Tikam i an va chuah tikah meiṭil cungah emmi nga le changreu kha an hmuh. Jesuh nih annih cu, "Atu nai i nan tlaihmi nga kha tlawmpal in rak pu tuah u," tiah a ti hna. Sihmanhsehlaw Peter cu lawng cungah a kai i sur cu tikam ah a hnuh. Sur khat tein nga nganpipi 153 an tlaih. Nga tam tuk an tlaih ko nain sur cu pakhat te hmanh a tlek lo. Jesuh nih annih cu, "Ra u law thaithawh ei tuah u," tiah a ti hna. Sihmanhsehlaw Bawipa a si kha an hngal i zultu ahohmanh nih khan, "Ahodah na si?" tiah an hal ngam lo. Cucaah Jesuh cu a ra i changreu kha a lak i annih cu a pek hna. Cun nga zong cu bantuk ṭhiamṭhiam in a tuah. Hihi mithi hna sinin thawhter a si hnuah Jesuh nih a zultu hna sin i aa langh a voithumnak a si. Thaithawh an ei dih hnuah Jesuh nih Simon Peter cu a thawh i, "Jonah fapa Simon, hi hna nakin na ka daw deuh maw?" tiah a ti. Simon nih anih cu, "A si, Bawipa, kan dawt cu na hngalh ko hen cu," tiah a ti. Jesuh nih anih cu, "Ka tuufa tete kha rawl pe hna," tiah a ti. Jesuh nih a voihnihnak anih cu a thawh ṭhan i, "Jonah fapa Simon, na ka daw maw?" tiah a ti. Simon nih anih cu, "A si, Bawipa, kan dawt cu na hngalh ko hen cu," tiah a ti. Jesuh nih anih cu, "Ka tuu kha zohkhenh hna," tiah a ti. Jesuh nih a voithumnak anih cu a thawh ṭhan i, "Jonah fapa Simon, na ka daw maw?" tiah a ti. "Na ka daw maw?" tiah Jesuh nih Peter cu voithum tiang a hal caah Peter cu a ngaih a chia i Jesuh cu, "Bawipa, zeizong vialte na hngalh ko, kaan dawt cu na hngalh ko hen cu," tiah a ti. Jesuh nih anih cu, "Ka tuu kha rawl pe hna. Biangai tein, biangai tein kaan chimh, na no lioah cun nangmah tein taisawmh naa sawmh i na duhnak hmun paoh ah na kal. Sihmanhsehlaw na tar tikah cun Na kut kha na samh lai i midang nih taisawmh an in sawmh lai. Cun na duh lonak hmun ah an in kalpi lai, tiah a ti. Hi bia a chimnak cu Peter nih zei bantuk thihnak tong in dah Pathian sunparnak a langhter lai ti kha a hmuhsak. Cun cu bia a chim dih hnuah anih cu, "Ra law ka zulh," tiah a ti. Cutikah Peter cu aa mer i Jesuh dawtmi zultu pakhat nih a zulh hna kha a hmuh. Cu pa cu zanriah an ei lioah Jesuh ṭang i hngauh zau in, "Bawipa, aan rawitu ding cu ahodah a si?" tiah a haltu pa kha a si. Peter nih cu pa cu a hmuh tikah Jesuh cu, "Bawipa, hi pa kong hi tah zeitindah a si lai?" tiah a ti. Jesuh nih anih cu, "Ka rat ṭhan tiang hmun dingin ka duhmi a si ah tah na caah a poinak zeidah a um? Ka zul ko," tiah a ti. Cucaah cu bia cu unau hna lakah a vak i hi zultu cu a thi lai lo tiin a va thang. Sihmanhsehlaw Jesuh nih cun amah cu a thi lai lo tiah a ti lo. Ka rat ṭhan tiang hmun dingin ka duhmi a si ah tah na caah a poinak zeidah a um tiah a tinak kha a si. Hi thil vialte tehte a khangtu le a ṭialtu cu hi zultu hi a si i a tehte khaanmi cu a hmaan tiah kan hngalh. Cun Jesuh nih a tuahmi thil dang tampi an um rih. Cu hna cu pakhat hnu pakhat in ṭial dih hei si sehlaw, an ṭialnak cauk cu vawlei hmanh nih a tlum hnga lo tiah ka ruah. Amen.